खुशी गम, शुभ अशुभ, दुख सुख, आपकी किस्मत का हाल किस्मत कर्मा के साथ आपके अपने चैनल MATV पर। नमस्कार जी, सत श्री अकाल जी। उम्मीद करती हूँ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਪਸੰਦ ਆਊਗਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਆਰਤੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹੈਗੀ ਹਾਂ ਕਿਸਮਤ ਕਰਮਾ। ਅੱਜ ਦੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਕਾਰਡ, ਸਾਡੇ ਪੱਤੇ ਦੇਖੂੰਗੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸੂੰਗੀ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਂ ਕਿੰਨੀ ਜਲਦੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਦ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਜਾਂ ਸਹੀ ਸਟਰੋਂਗ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਆ। ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਵੀ ਗੱਲ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਆਪਣੇ ਕੁਐਸਚਨ, ਆਪਣੇ ਸਵਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਤਿਆਰ ਰੱਖਣਾ, ਰੈਡੀ ਰੱਖਣਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਕਾਰਡਸ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਪੂਰੀ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਾਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਂ ਕਿੰਨੀ ਜਲਦੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਖੁਦ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਜਾਂ ਸਹੀ ਸਟਰੋਂਗ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਆ। ਮੇਰੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਾਂ। ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਹੈਲਪ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, ਬਟ ਆਈ ਕੈਨ ਓਨਲੀ ਹੈਲਪ ਯੂ ਇਫ ਯੂ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਵਿਦ ਮੀ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ 090 ਨੰਬਰ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਐਸੇ ਨੰਬਰ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਲ ਡਾਇਰੈਕਟ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਊਗੀ ਤੇ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੂੰਗੀ। ਬਿਕਾਜ਼ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਮੇਕ ਦਿਸ ਸ਼ੋ ਫੇਅਰ ਐਂਡ ਇਕੁਅਲ ਫॉर एवरीवन। ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਫੇਅਰ ਹੋਵੇ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰੂੰਗੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਸਵਾਲ, ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਰੈਡੀ ਰੱਖਣਾ ਜਾਂ ਤਿਆਰ ਰੱਖਣਾ ਆ। ਉਸ ਇੱਕ ਸਵਾਲ, ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਜ਼ਰੂਰ ਦਊਂਗੀ। ਬਾਕੀ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਿਕਾਜ਼ ਇਟਸ ਅ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੀ ਸਨੈਪਸ਼ਾਟ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਹਾਂ। ਇਟਸ ਨੋ ਏ ਡੀਟੇਲਡ ਰੀਡਿੰਗ। ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਇਹ ਸੋਚਦੇ ਹੈਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ TV 'ਤੇ ਆਰਤੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਡੀਟੇਲ ਰੀਡਿੰਗ ਹੋ ਗਈ। ਇਟਸ ਨੋ ਅ ਡੀਟੇਲ ਰੀਡਿੰਗ, ਓਨੈਸਟਲੀ ਇਟਸ ਜਸਟ ਅ ਸਨੈਪਸ਼ਾਟ। ਡੀਟੇਲ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ 45 ਮਿੰਟਸ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਘੰਟਾ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਕੁਛ ਲੋਕ ਤਾਂ ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਪਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮਿਨੀਮਮ 45 ਮਿੰਟਸ ਤਾਂ ਲੱਗਦੇ ਹੀ ਆ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇੰਨਾ ਕੁ ਟਾਈਮ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਸੋ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਬਾਕੀ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਹੁਣੀ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਲਓ। ਫਿਰ ਨਾ ਕੋਈ ਬਹਾਨਾ ਬਣਾਈਓ, ਨਾ ਕਹੀਓ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਚਾਂਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਕੋਈ ਬਹਾਨਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲੂਗਾ। ਲੈਟ ਮੀ ਨੋ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦੈਟ ਯੂ ਵਾਂਟ ਹੈਲਪ ਵਿਦ ਐਂਡ ਆਈ'll do my best to help you। ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਾਂ। ਫਿਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਆ, ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਇਮੀਡੀਏਟ ਫੈਮਿਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕੂੰਗੀ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਤੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਜਾਂ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਪੁੱਛਣਾ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰ ਦੂੰਗੀ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹੋ ਕਿ ਆਰਤੀ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇਬਰ ਦੀ, ਫਰੈਂਡ ਦੀ ਕੁੜੀ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਜਾਣਨਾ ਆ, ਦੈਨ ਦੈਟਸ ਅਨਐਥੀਕਲ ਐਂਡ ਇਮੋਰਲ, ਅਤੇ ਉੱਦਾਂ ਦੀ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗੀ। ਸੋ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਖਿਆਲ ਜ਼ਰੂਰ ਰੱਖਣਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਆਪਣਾ ਕੁਐਸਚਨ ਰੈਡੀ ਰੱਖਣਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਪੂਰੀ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਾਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਬੈਸਟ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਾਂ। ਜੇ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਵਾਲ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ TV 'ਚ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰੂੰਗੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਸਵੇਰ ਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪ੍ਰੀ ਬੁਕਿੰਗ ਦੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਫੋਨ ਕਰ ਲਿਓ। ਚਲੋ ਸਿੱਧਾ ਚੱਲਦੇ ਸੀ ਆਪਣੇ ਅੱਜ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਲੱਕੀ ਕਾਲਰ ਦੇ ਕੋਲ। ਹੈਲੋ ਜੀ। Hello, Aarti. Good evening. Hello. I just wanted to ask you a question. I've had some renovations done in my house. We've had a loft conversion done, Okay. and various other renovations in the house. The building work hasn't been the time frame. We went over the time frame, and also the relationship between the builder was strained quite, considerably. The work hasn't been done to our satisfaction. Right. Yeah, and there still seems to be some issues in the house, and it just feels, it doesn't feel right in the house. Okay, I understand. Can you let me know, when did the builders start the work? They started April the 6th or the 7th. Okay, so the first week of April, roughly. Yeah. Hannah? Okay, and are you on talking terms with the builders at the moment, or no? No, we parted ways. I told him that, he was taking too long, and I just felt that he just wasn't paying the right attention. Right.
Okay, then let me check the energy for you for now. Then I'll definitely let you know what I pick up from the reading. You had the loft done. Is there anything else you had done as well? Like, did you have like the cellar done or any water pipes done or anything like that? We did. We Yeah? had the bathroom renovated, Gosh. and the loft has got an ensuite bathroom. Okay. All right then. Keep focusing on this for me. Just tell me when to stop on the first card and we'll take it forward from there. Thank you. Okay. Stop. Achha, this is your first card, and once again for your second card, please. Stop. Okay, that's perfect. That's your second card. And once again for your third card, please. Stop. Achha, that's great. These are your three cards. What I'll do is I'll just take out some extra cards as well for you. Let's have a look. Okay, to be honest, the way that the energy is of the location or of the property, the reason why things don't feel right is because, to be honest, as per your cards, they're not right at the moment. The way that the energy is, it really feels as if the energy is being meddled with in the house, in the home, in a very strong way. So even whilst doing the work, I feel as if their intentions were not right. The intention was never to, even at the start of the project, the intention was never to finish the project. Okay. You know, so that's one thing that I'm strongly picking up. Unfortunately, the way that your energy is, and I'm not checking any other family members in the house or any other people's energy in the house, but just by your reading and your energy, there definitely should not be water running in the roof. There shouldn't be like a shower or a loo or anything like that in the roof. So if you had converted it, say for example, just into a bedroom, but maybe not an ensuite, then that would have been fine. But unfortunately, because the ensuite is there, or there, even if there was just a sink there, like you know how sometimes in a bedroom you just have a sink and nothing else. But even if that was it would still cause problems. The way that your energy is, there shouldn't be water in the roof of the property. So even if you buy any other property in the future, or if you do any sort of other property development, or any other, if you buy another house or anything like that, just for, and if it's got your name inside it, if you're going to be profiting from that property, or if you're going to be staying in that property, it's really important to remember this. They don't have any water feature even in the roof, and hopefully that will help you in a stronger way. Secondly, there is a way, because it's something that's been recently done, there is a way that you can rectify this without kind of tearing the whole house apart again, because it just seems as if the way that the energy is at the moment, everything is being fragmented, like it's all separating at the moment. Which is not a positive thing. Also, there seems to be a lot of finances just pouring out the window. You know, so that is something which is showing me quite negative. Even God forbid, but the way that the energy works, I'm seeing that God forbid, but even the well-being of certain members can be affected, and this could be members, maybe family members that are connected to the family, not necessarily living under exactly the same roof, but strongly connected. So that is something which is definitely a negative. One thing that I would strongly recommend for yourself straight away is anybody using the roof at the moment? Yeah, it's potentially my daughter's bedroom. Okay, one thing that I would strongly recommend for yourself, like if it's possible for her not to use the ensuite for now, not forever, just for a little while, just until we're able to speak off air. Then Okay. that would really help. Don't use the ensuite at all. Once you've given it a clean and things like that, then just close the door and make sure that you don't even open the door of the ensuite.
And once you close the door, and once it's cleaned and you close the door, the best day to do this would be a Wednesday. So you could potentially do it maybe tomorrow morning or even tomorrow afternoon. It needs to be done before sunset. Once the door is closed, then on the door handle, if it's possible, because it's your daughter's room, you just need to measure her hand and measure it right from the bottom, from the wrist to the top of the second finger, because the second finger is the longest finger on the hand. So that's the length of the ribbon that you need. The ribbon needs to be a green silk ribbon. If it can be an emerald green, you'll probably be able to get this from a gift shop, because Christmas is around the corner. You'll probably be able to get it from most gift shops, to be honest, around this time of year. But if it can be an emerald green color, it will be really, really positive. If it's not silk and it's just a paper ribbon or a cardboard ribbon, even that will do. It's not going to have the best effects, but it will still have some sort of an effect. So that would still, it would still count as in you're trying to do the remedy, or you're attempting to do the remedy. So that ribbon, what you need to do is tie it on the door handle, and when you tie it on the door handle, you need to tie 7 knots in there. So just tie it around the door handle and just 7 times tie the knot. It doesn't have to be your daughter who ties the knot. It can be you yourself or any person who's living inside the house. They could tie the knot over there. Just leave it like that for now. Whenever you get an opportunity, when you get a chance, definitely speak to me off air, and then hopefully we'll be able to rectify things, or rectify the energy of the home. Because at the moment, what's happening, it seems as if things are, unfortunately, it seems like they're going on their head, like they're turning upside down, which is not a good thing. What we're seeing at the moment is only the start. The way that the energy is I feel like it's going to spiral out of control quite quickly, quite fast. Unfortunately, the time of year that was chosen as well for the renovations wasn't a very positive time for yourself. So even in the future, if you ever wanted to get any sort of major work done, say if you want to get your kitchen done, or if you wanted to get your bathroom done, or your radiators done, or rewiring done, you know, any big projects like that, try to avoid April and May. You know, you can start in June, July, no problem, but April and May, definitely avoid these months, because otherwise what you'll notice is that you've already seen, like, it takes forever, it never ends, and you end up spending more and more money. It's almost like you want to kind of, you want them to kind of skim a wall, and the whole wall breaks down, and it's like, oh, by the way, we have to rebuild the wall, and by the way, this came out and that came out. So it's always going to be something added to it. So you have to be a bit cautious in that sense as well. Or it could be that people just don't turn up. They say, oh, we're coming tomorrow morning at 8 a.m. and no one's there. You know, so it's really, really important to make sure that we don't waste money, because obviously we work really hard to earn our money, but we don't want to throw it away. You know, so it's really important to be careful in that sense. Just do that remedy for now, like the one I told you to do with her ensuite and your daughter's door, and hopefully that should help us and give us enough time, buy us some time, so that when we speak off it, then I can do your detailed reading for you. And because when I do your detailed reading, I need to know about other people that are living in the home as well, and how it's affecting their energy, because God forbid, I don't want it to affect their energy in a negative way as well. Yeah. You know, especially if there's children, and if they're, unmarried, you just don't want the energy to be haywire, because at that time it can be, God forbid, but if it's not sorted out sooner rather than later, it can become quite permanent, or it can become quite negative, quite strong, quite quickly. So we need to be a bit careful with that. But other than that, do you listen to Part in the house, or do you do prayers in the house? Yeah, we do. Yeah. Acha, that's perfect. Whatever happens, don't stop your prayers. If you do listen to Part in the house, or you listen to prayers in the house, make sure you, if it's on an MP3 or a CD, or if you listen to it on TV, make sure you don't stop listening to that. Because sometimes what happens when the situations like this, sometimes in your heart you just feel like, oh, dil nahi karda. You just think, I can't be bothered today. Like, I can't be, like, it switches off or something, and then you just think, oh, I'll put the play button on in 2 minutes, but those 2 minutes never come. So just make sure कि रब दा नाम नहीं ऐसी छड़ना, because that is something that's been helping you, and it will continue to help you. Okay.
And so that's really important, but definitely I look forward to speaking to you very soon off air. If possible, tomorrow morning after 9 o'clock, give the feedback or the pre-booking number a call at any time. The phone lines are open 7 days a week from 9 a.m. to 9 p.m. So I look forward to speaking to you soon. Okay. And the ribbon, did you say I need to do it on a Wednesday or? Yeah, on a Wednesday before sunset, anytime before sunset. So it doesn't have to be early morning, because you probably need to, like, if there's no ribbon in the house, then you probably need to get some from a local gift shop. But as soon as you get the ribbon, then try to make sure that you do it before sunset. So absolutely anytime before sunset. And the only thing is you just need to measure the length of your daughter's hand as well. From the wrist to like the second finger, the second middle finger. If her nails are grown, or if she's got nail extensions, then do it right to the tip of her nail. And it's really important that is the full length of how her hands currently are. So at least that way her luck won't go away, or her energy won't go away. Okay. So does it matter right or the left, or? No, they're both the same. Both her hands are the same size, so it doesn't matter which one. But even if you just get like a normal string just to measure her hand, just in case if she's not around later on in the day. But then at least you've got that. You can even measure that now. And then when you've got the ribbon, then you can just measure it against that piece of string, and you know what size to cut it, and how to tie the knots on it as well. Yeah. Yeah. And you said the second finger. Yeah, the second finger. Okay. Yeah. All right then. If there's any confusion at all, I hope there isn't. But if there is, the show's being recorded on YouTube as well. So you can go back and listen to it over there as well. But there shouldn't be. But I know sometimes, when there's negative energy around us, it's like sometimes it's hard to kind of follow the simpler steps. And things happen where we kind of, someone's saying something and we hear something else. So sometimes there's confusions are brought up. But I would say don't worry too much. So long as you're doing part in the house, there's some prayers in the house, you will be okay. Okay. And we'll definitely speak off air soon, but I'll definitely pray for you and your family, and I hope that God protects you in a very strong way. Thank you. Thank you so much. God bless you. Thank you. Have a good evening. Bye. ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ ਨਾ ਆਵੇ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਵੀ ਕੋਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਪਰਸਨ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਉਂਦਾ ਆ, ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਅੱਗੇ ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਇਹੀ ਦੁਆ ਮੰਗਦੀ, ਇਹੀ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਇਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰੇ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਤਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੂਰ ਕਰ ਦੇ। because it's really unfair। ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੁੱਖ ਸਹੀ ਜਾਈਏ, ਤਕਲੀਫਾਂ ਸਹੀ ਜਾਈਏ। this is not what life is for। ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤਾਂ ਦਿੱਤੀ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲਿਟੀ ਨੂੰ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰੀਏ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾਈਏ ਜਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਬਣਾਈਏ। ਪਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਸਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜਾਂ ਸਹੀ ਸਟੈਪ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਹੈਗੇ ਜਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਸਹੀ ਮਿਹਨਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ, ਹਾਊ ਆਰ ਵੀ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਮੂਵ ਫੋਰਵਰਡ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਐਨਰਜੀ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਸਹੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰੀਏ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਸਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ, ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਕਿ ਕੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਆ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੁੱਖ ਸਹੀ ਜਾਈਏ, ਤਕਲੀਫਾਂ ਸਹੀ ਜਾਈਏ। ਸਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਹੱਕ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪਾਈਏ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜੀਏ। ਪਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਕਾਲਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਲ ਕਰ ਲਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦੂਸਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਅੱਖਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹਣਗੀਆਂ। ਬਿਫੋਰ ਹੈਵਿੰਗ ਐਨੀ ਮੇਜਰ ਰੈਨੋਵੇਸ਼ਨਸ, ਐਨੀ ਮੇਜਰ ਵਰਕਸ ਡਨ ਇਨ ਦ ਹਾਊਸ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹੂੰਗੀ ਕਿ even if you ask an energy expert, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹੀ ਹੈਲਪ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਸਹੀ ਮਦਦ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਬਿਕੋਜ਼ ਇਟਸ really ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਿ ਉਹ ਐਨਰਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਐਨਰਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਲੈਂਸ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਇਟ ਨੀਡਸ ਟੂ ਬੀ ਰਾਈਟ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਕੰਧ ਵੀ ਤੋੜਦੇ ਆ ਨਾ, ਜਾਂ ਕੰਧ ਮੂਵ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਘਰ ਦੀ ਐਨਰਜੀ ਇੱਕਦਮ ਬਦਲ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਸੋ ਬੀ ਕੇਅਰਫੁਲ ਵਿਦ ਵਾਟ ਯੂ ਡੂ ਇਨ ਦ ਹਾਊਸ। ਚਲੋ ਸਿੱਧਾ ਚੱਲਦੇ ਆਪਣੇ ਅਗਲੇ ਕਾਲਰ ਦੇ ਕੋਲ। ਹੈਲੋ ਜੀ। Hello, hi, how can I help you? Hello, Auntie, how are you? I'm good, thank you. I just wanted to ask you something. There's a guy that I've met, and I just wanted to find out, if it's all okay. So. Okay, no problem. Let me have a look for you. And how long ago have you met him, or how long has it been since you've known him? About 4 or 5 weeks. 4 or 5 weeks. Okay, brilliant. I know. I'm sorry. No, that's fine. Let me have a look for you. And have you actually met him, or is it just talking? No. Yeah, we've met, but we've, it's like we've got on really, really well.
Okay, that's brilliant. So, but yeah, I've met him once. So, All but right. I'm just checking. All right, let me have a look for you. Let me have a look. you. Keep focusing on this for me. Just tell me when to stop on the first card and we'll take it forward from there. Okay, Thank you. Thank you. Stop. That's perfect. That's your first card. And once again, please. Stop. Acha, that's your second card. And once again, please. Stop. Acha, that's your third card. What I'm going to do is just take out some extra cards as well for you, just so that I can tell you in a bit more detail. Let's have a look. Wow. You're really going out of your comfort zone to do this, aren't you? This is like, I think you'd rather kind of give a driving test again or something than, than do something. This is like really, I don't know, the way it's coming up in your reading, this is like, you're really going out of your comfort zone and you're really kind of making an effort. So first of all, well done. Thank you. You know, I'm so proud of you, because honestly, like, well done, because it's not easy for you. You know, No. with some people, it's the soka, like, it's a bit easy. Like, it's like you think, oh yeah, I'll go and talk to someone or I'll go and speak to them. Yeah. But for you, it's just like, not in a bad way, but you know, when you even think about kind of contacting a guy or like kind of say if someone pings you and you think, oh, should I even read their message, because then they'll know that I've read it. So it's just like, this is going to be my future husband. I can talk to anybody. You know, I can talk to whoever, but when it comes to guys, it's like, oh my god. Oh, you poor thing. But it's just like, but you know what you need to stop doing is stop thinking that this is my potential future husband. Okay. Don't think like that. Don't think, oh my god, what is his mum like? What is his dad like? Yes. We don't. Let's not get into that. Let's only focus on the relationship on a kind of like a friendship level. So can you even talk to this person? Yes. You know. So as a human being, we just want to see them at that level. Yes, of course. Yeah. So that's really, really important. But I feel as of the way that the energy is of the cards at the moment, you're really kind of going out of your comfort zone. And I really feel like, although you feel like you're doing your best, but I feel as if when communicating with you, sometimes he's a bit on edge. Like, he doesn't know, like, is he treading on eggshells? Is this right? Is it wrong? So I really feel like from his side, he's making an effort to impress you. Yes. You know, he really is trying. He does like you. Yeah. You know, he really does like you, and I can see from the cards that you like him as well. I wouldn't say that you're in love with him or anything like that. You only met the guy once, but he is nice. Okay. You know, so that's definitely a positive. It seems as if things are going along the right path. I would definitely strongly encourage you both to meet each other a lot more. Yes. You know, and definitely communicate a lot more. The best way of communication is actually speaking to each other. Yeah. You know? So that's going to be, We realise that, because there's been a couple of, like, you know, you do texts and stuff, and we think, oh no, I didn't mean that, and then it's easier to pick up the phone and say, oh, actually, no, that's what I meant. So texts are horrible, aren't they? Yeah, texts can be really awkward. So, but it's best to just speak, like, to just say hello and just speak, and then you've said it, and then you get the vibe from the person, then, like, you can see, like, whether they're happy or they're not, or you know how there is. But to be honest, the way that the cards have come out, I really feel like this is definitely a step in the right direction. It's really, really positive. You do have some strong spiritual energy on your side as well, positive spiritual energy on your side, which is kind of pushing you forward. So there will be times when you feel like, oh, you know what, this is too much out of my comfort zone. Maybe I need to take a mini step backwards. But your angels will be like, no, you're not going backwards, and they'll push you forwards again. Do you know what, that is so right, because every time I feel like, oh, this is getting too much, I then like retract a bit, and then it's like, no, what are you doing? Go. No, it's good. It's really, really good. But you know, I would say to you, speak to other people as well. Okay. Because this whole thing is really new for you. So it's like, you know, when something's really new, sometimes it can be a bit overwhelming. Yes. So it can be a bit too strange. But what I would say to you, I would actually encourage you to try to speak to more people. But when you speak to other people, obviously don't think in your mind, potential husband. Just think, can I even talk to a person? Like, can I just be kind of level with the person? So do kind of take
take out time and try to speak to more people as well. Okay. It's really important. You are going to meet a few different people, I feel. Okay. Before you make your choice or make your decision. But when it comes to this guy, I really feel like he really likes you, and I do feel that you like him, but I do feel that you both need to meet a few times. As per the cards, it feels like it's still really early days. Yeah. So that's why it's almost like you know bits about this person, but you don't know everything. So it's just like reading a CV, but you can't really know a person by reading their CV. No, of course not. No. You know, so you just need to be a bit. I would say I wouldn't say be cautious, but you need to be maybe you use your work skills or use your job skills or interrogate him a little bit, find out what's going on with him, and ask the things that are important to you, or speak about the things that are important to you. But to be honest, you're on the right track anyway, because those are the sort of conversations you're having. What we've talked about, I mean, we're so open with each other, so comfortable already. And that's why I was a bit like, okay, this is going well. Yeah. No, so that's why I wanted to just check. Yeah, no, it's not that difficult, is it? No, it's not. You can do it, but I really hope and pray that other people out there are watching this show and listening, and I really hope that you give them inspiration as well, because if you can do this, I'm sure they can as well. Well, honestly, it's not that hard, people. Thank you. But honestly, I wish you every success. Thank you. Meet him a few more times. Yes. I would say to you, when you've met him about, say, 9 times or 12 times, then definitely drop me an email. Yes. And when you email me, just send me his full name, his birthday, even that's fine as well. And obviously your full name and your birthday. And let me just do a quick compatibility for you. If you wanted a detailed compatibility, obviously I can do a reading for you as well. But just for a quick compatibility, then I can at least check the energy that way. But other than that, if you wanted a detailed compatibility, definitely whenever you're free, either come and see me or speak to me over the phone, and then we'll take it forward from there. But well done, keep up the good work. I'm so proud of you right now. Really, really proud of you. Mum said that. Mum goes, "Oh, you'll be so pleased." And I was like, "Oh my god." No, it's really good. It's one of the most difficult things that a person can do, is like stepping out of your comfort zone, because it's like, no, this is my comfort zone. I'm going to stay here. I'm comfortable. And then when you kind of push yourself, it's a big thing, because other people can say, come on, take that step, talk to people, meet people, but then you just think, oh, I'll do it in a bit, and then you make all the bahane in the world, all the excuses, but then afterwards the excuses run out, and you think, okay, you know what works for me is obviously everything that you've said, all the remedies and things like that, but the main thing has been praying, having faith in God, remaining positive and not thinking negative at all. That's what's worked. So, it works wonders. It does. Yeah. It honestly does. Just faith gives you wings. Just so really works. So no, I'm really proud of you, and it's only because you've put effort into it as well. Yeah, and that's the thing. You have to make effort. You can't just sort of sit there and think, oh, if it's going to happen, it's going to happen. No, it doesn't work like that. You've got to put the effort in. Yeah, make it work. But you know what? I'm expecting a wedding card soon. I think I need to go shopping now. I'm expecting a wedding card soon. But I wish you all the best, and hopefully I hear from you very soon. Okay, thank you. God bless you. Thank you so much. Bye. ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸੰਜੋਗ ਜੁੜਨ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਹੈਗੇ, ਜਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿਆਹ ਹਜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਹੈਗੇ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਕਿ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਰਫੈਕਟ ਪਾਰਟਨਰ ਮਿਲਣ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਕੁਛ ਲੋਕ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਲੈਂਦੇ ਜਾਂ ਮੈਰਿਜ ਕਰਾ ਲੈਂਦੇ, ਪਰ ਉਹ ਪਾਰਟਨਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਰਾਈਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਪੈਟੇਬਿਲਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੁੰਦੀ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੁਛ ਲੋਕ ਧੋਖਾ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਸੋਚਦੇ ਆ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੇ ਲਈ ਵਿਆਹ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪਾਰਟਨਰ ਆਉਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹੂੰਗੀ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪਰਸਨ ਜ਼ਰੂਰ ਰੱਖਿਆ ਹੋਊਗਾ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਇਕੱਲੇ ਰਹਿਣ, ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਲੇ ਹੋਣ। ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਵੀ ਵਿਲ ਬੀ ਬੋਰਨ ਰੋਬੋਟਸ, ਨਾਟ ਹਿਊਮਨਸ। ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਆ, ਹਿਊਮਨ they have emotions, they need affection, they need that companionship,
you know, it's a natural human element that's there. So ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ important ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸ emotion ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ cover up ਨਾ ਕਰੋ, you know, hide ਨਾ ਕਰੋ. Make sure that you connect with the right people, make your energy strong and positive. ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹੀ ਹੈਲਪ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਆ. ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ energy spirituality ਦੇ ਨਾਲ connect ਹੁੰਦੀ ਆ, ਫਿਰ spirituality ਨਾਲ connect ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਲਈ ਤਾਂ ਪਰਸਨਲੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਸਾਡਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਆ. ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ. I'll see you guys after. Why miss your family and friends? Call India landline and mobile numbers for just 1 pence per minute with our saver rates. To activate, text SAVE to 2525. Also get unlimited calls and texts from Leica Mobile to Leica Mobile with every top-up. Terms and conditions apply. For your free Leica Mobile SIM, visit leicamobile.co.uk today. Leica Mobile. Call the world for less. Namaskar. Namaskar. Namaste. I love India. So, travel a lot? No, just on business. You loved India without experiencing it. But I have experienced it right here on Air India. I always fly Air India. Me too. Now fly anywhere to anywhere. Earn and redeem miles via 27 Star Alliance partners. Air India. Proud to be Indian. Proud to be global. Jalsa, we specialize in authentic Indian sweets and savories. We also do outside catering for events and functions. Jalsa ne bhaav ne jalsa karo. Contact Minal Kuteja on 0208 908 4148. छोरी करती जंप, छोरे ने दे दिया पंप, रे फुलन दे भी फूल की देखो हवा में उड़ते हंप. छोरी करती जंप, छोरे ने दे दिया पंप, रे फुलन दे भी फूल की देखो हवा में उड़ते हंप. Energy price slashed. The uplifting drink to get you through the day. Bulldog Energy Drink with taurine. Available at leading wholesalers across the UK. Bulldog, the power to topple. Energy drink with taurine. Bulldog, sheer energy. हिस्टन हाइड वेस्ट लंदन के सबसे शानदार होटल्स में से एक. With 303 air-conditioned rooms and suites, one of the largest banquet spaces in London. Meeting room for up to 1200 people. Conferences, musical function, weddings या कोई भी gathering. मनपसंद भोजन, शानदार आयोजन और बेहतरीन वेन्यू, 400 गाड़ियों की पार्किंग के साथ. Histon Hyde. For bookings, call 0208 572 1818. Keep in touch with friends and family across Europe with Leica Mobile's new EU Plus bundle for only £35. EU Plus bundle gives you unlimited calls to the UK and Europe, 3 gigabytes of data and unlimited text to the UK. And the best news is your minutes, data and texts are valid when you travel to Leica Mobile countries. To buy this bundle, text 535 to 3535. Order your free SIM at leicamobile.co.uk today. Terms and conditions apply. ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ. ਉਮੀਦ ਕਰਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬ੍ਰੇਕ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਗਾ. ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਦਿਲਾ ਦਿਓ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਜੇ ਵੀ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਲਿਖਿਆ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਐਸੀ ਨੰਬਰ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਮੈਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ. ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕੇ ਕਾਰਡਸ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ, ਪੱਤਿਆਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ, ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੂੰਗੀ. I'll do my absolute best to help you in every way possible. ਪਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਤਾਂ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਕਰੋ. ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਦੱਸਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਕਿ ਆਰਤੀ ਜੀ ਆਹ ਉਲਝਣ ਆ ਜਾਂ ਆਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ. I can
only help you if you communicate with me. So let me know exactly what it is that you want help with, ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਲਪ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, and I will do my best to help you. ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਾਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, ਹੈਲਪ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਹੀ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਡੀ ਫੋਨ ਕਾਲ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸਵਾਲ, ਆਪਣਾ ਕੁਐਸਚਨ ਰੈਡੀ ਰੱਖਣਾ ਹੈਗਾ ਆ। 1 question per person, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਉਹ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਹੋਗਾ ਇੱਕ ਪਰਸਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ, ਅਤੇ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ, ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਦੂੰਗੀ। ਬਾਕੀ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਡੀਟੇਲਡ ਰੀਡਿੰਗ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਇੰਟੈਂਸ ਰੀਡਿੰਗ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਫਰ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੀ ਬੁਕਿੰਗ ਦਾ ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ ਆ, ਇਸ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਸਵੇਰ ਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਰਾਤ ਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਤੱਕ 7 ਦਿਨ ਫੋਨ ਲਾਈਨਸ ਓਪਨ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਵੇਲੇ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਸਵੇਰ ਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਰਾਤ ਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਤੱਕ, ਫਿਰ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ, ਪਰ ਸਵੇਰ ਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ, ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦੇਣਗੇ, ਐਂਡ ਦੇ ਵਿਲ ਡੂ ਦ ਐਬਸੋਲੂਟ ਬੈਸਟ ਟੂ ਹੈਲਪ ਯੂ ਇਨ ਐਵਰੀ ਵੇ ਦੇ ਕੈਨ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਈਮੇਲ ਵੀ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਆਪਣੀ ਕੋਈ ਫੀਡਬੈਕ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ, ਮੋਸਟ ਵੈਲਕਮ। ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਆਪਣੀ ਫੀਡਬੈਕ ਦਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਫੀਡਬੈਕ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ। ਇਨਫੈਕਟ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਇਨਕਰੇਜ ਕਰੂੰਗੀ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਮਿਲਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਂਸ ਮਿਲਿਆ, ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਵੈਬਸਾਈਟ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਸਾਈਨ ਅਪ ਟੂ ਦ ਨਿਊਜ਼ਲੈਟਰਸ ਨੂੰ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਈਨ ਅਪ ਕਰੋ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਂਸ ਮਿਲਦਾ ਹੈਗਾ। ਇੰਨੀ ਫ੍ਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲਦੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਫ੍ਰੀ ਨੌਲੇਜ ਮਿਲਦੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਐਂਡ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਆ ਸਕੇ ਬ੍ਰਿਲੀਅੰਟ, ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਵੰਡਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਈਵਨ ਦੈਟਸ ਅ ਗ੍ਰੇਟ ਥਿੰਗ। ਸੋ ਯੂ ਨੋ ਸ਼ੇਅਰ ਦੈਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਵਿਦ ਅਸ, with others, because knowledge is power at the end of the day. So share that knowledge, share that light. Knowledge ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਨੌਲੇਜ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਜਾਊਗੀ। ਇਹਨੇ ਸਰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਹੈਗਾ। ਚਲੋ ਸਿੱਧਾ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਗਲੇ ਕਾਲਰ ਦੇ ਕੋਲ। ਹੈਲੋ ਜੀ। ਹੈਲੋ, ਹਾਂਜੀ। ਹੈਲੋ, ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ ਜੀ? ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਣਾ ਵਾ। ਓਕੇ ਦੈਨ, ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ? ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਾ ਵੀ ਮੈਰਿਡ ਹੋਏ ਆ, ਬੱਚਾ ਕਦ ਤੱਕ ਹੋਊਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚੇ ਦੀ ਟਰਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਫਿਊਚਰ ਬਾਰੇ। ਅੱਛਾ, ਦੇਖੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਐਸਟਰੋਲੋਜੀ ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਹੈਗਾ ਆ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਅਲਾਉ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਕਹਿਣ ਦੇ ਲਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਹੈਲਥ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰੂੰਗੀ ਕਿ ਜਦ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਮਿਲਿਆ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੀ ਬੁਕਿੰਗ ਦਾ ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ, ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਹੀ ਇਸ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਫੋਨ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਅਤੇ ਨਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਟਾਈਮ ਅਰੇਂਜ ਕਰ ਦੂਗੇ। ਫਿਰ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਡੀਟੇਲਡ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰਕੇ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦੂੰਗੀ। ਮੈਨੂੰ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜਵਾਈ ਦਾ ਪੂਰਾ ਨਾਮ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਊਗਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਮੈਂ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰ ਦੂੰਗੀ, ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੂੰਗੀ। ਓਕੇ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ, ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਅਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਆਵੇ। ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਬਿਕੋਜ਼ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਲਾਈਵ ਐਂਡ ਇੰਟਰੈਕਟਿਵ ਸ਼ੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋ ਹੈਗਾ ਆ, ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਕੁਝ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ। ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਰੂਲਸ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਉਹ ਵੀ ਰੀਜ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਜਿਹਨੇ ਸੇ ਵੀ can't go against them, ਅਸੀਂ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੋੜਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ, ਪਰ ਉਹ ਕਿਸੇ ਰੀਜ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਆ, ਸੋ ਵੀ ਨੀਡ ਟੂ ਰਿਸਪੈਕਟ ਦੈਟ। ਪਰ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋਅਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ। ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਕਿ ਸਰਟਨ ਟਾਈਮਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਸਰਟਨ ਟਾਈਮਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਸੋ ਦਿਸ ਲੋਡਸ ਆਫ ਡਿਫਰੈਂਟ ਰੂਲਸ ਐਂਡ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨਸ ਐਂਡ ਵਾਟ ਨੋਟ। ਬਟ ਮੇਰੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹੀ ਹੈਲਪ ਕਰਾਂ, ਸਹੀ ਮਦਦ ਕਰਾਂ। ਜੇ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਲਾਈਵ ਟੀ ਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੀ ਬੁਕਿੰਗ ਦੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਫੋਨ ਕਰ ਲਓ, ਔਰ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਤਸੱਲੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਲਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ 'ਚ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਪਊਗੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ 'ਚ ਸੁਣਨੀ ਨਹੀਂ ਪਊਗੀ, ਐਂਡ ਵਿਲ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਸਪੀਕ ਕਲੀਅਰ। ਵੈਸੇ ਵੀ ਮੇਰਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੇਰੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ। ਆਈ ਜਸਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਸੇ ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼, ਆਈ ਡੋਂਟ ਲਾਈਕ ਬੀਟਿੰਗ ਅਰਾਊਂਡ ਦ ਬੁਸ਼। ਜੋ ਹੈ ਸੋ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਸੁੱਖ ਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਦੂੰਗੀ ਕਿ ਸੁੱਖ ਹੈਗਾ ਆ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਦੁੱਖ ਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਦੂੰਗੀ ਕਿ ਦੁੱਖ ਹੈਗਾ ਆ। ਬਿਕੋਜ਼ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ, ਜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਝੂਠ ਬੋਲੂੰਗੀ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਧੋਖਾ ਦਊਂਗੀ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ।
ਯਾਨੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਆਰਤੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਇੱਦਾਂ ਹੋਊਗਾ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਯਾਨੀ ਆਈ ਜਸਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਬੀ ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ ਓਨੈਸਟ ਵਿਦ ਯੂ। ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਕਿ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸਹੀ ਹੋਵੇ, ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਹੋਵੇ, ਸਟਰੋਂਗ ਹੋਵੇ। ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹੀ ਸਟਰੋਂਗ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਆਵੇ, ਪਰ ਕਈਆਂ ਦੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ, ਕਈਆਂ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਹੁਣ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੇ ਕਪਲ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਰੀਲੀ ਸਵੀਟ ਕਪਲ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਖਾਸ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਖੁਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਆਈ ਜਸਟ ਟੋਲਡ them straight, ਯਾਨੀ ਪਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਧੋਖਾ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ। ਜੋ ਹੈ ਸੋ ਹੈ। ਜੇ ਕੋਈ ਉਪਾਅ ਜਾਂ ਕੁਛ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦੂੰਗੀ, ਜੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦੂੰਗੀ। ਯਾਨੀ ਫਰੋਮ ਮਾਈ ਸਾਈਡ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਬੀ ਕਲੀਅਰ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਬਾਕੀ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲਾਈਵ ਟੀਵੀ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਜਿਹੜਾ 090 ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ ਆ, ਇਸ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਚਾਹੇ ਹੁਣੀ ਫੋਨ ਕਰ ਲਓ, ਆਲ ਡੂ ਮਾਈ ਬੈਸਟ ਟੂ ਹੈਲਪ ਯੂ। ਚਲੋ ਸਿੱਧਾ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਅਗਲੇ ਕਾਲਰ ਦੇ ਕੋਲ। ਹੈਲੋ ਜੀ। ਹੈਲੋ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਦੇ ਫਿਊਚਰ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਣਾ ਵਾ, ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਿਊਚਰ ਤੇ ਉਹ ਜੋਬ 'ਚ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਤਰੱਕੀ ਹੈ ਵਗੈਰਾ, ਹੈ ਨਾ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਏਜ ਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਬੇਟੀ ਦੀ? 29। 29 ਦੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ 29 ਦੀ? ਓਕੇ, ਤੇ ਜੋਬ ਕਾਹਦੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਹ, ਜਾਂ ਲੱਭ ਰਹੀ ਆ? ਜੋਬ ਕਰਦੀ ਆ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਕਾਹਦੀ ਜੋਬ ਕਰਦੀ ਉਹ? ਉਹ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਦੀ ਕਰਦੀ ਆ। ਓਕੇ ਓਕੇ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਨਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣਾ। ਮੈਨੂੰ ਸਟੋਪ ਕਹਿ ਦੇਣਾ, ਮੈਂ ਕਾਰਡ ਦੇ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ। ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਸਟੋਪ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਆ ਹੋ ਗਿਆ ਪਹਿਲਾ ਕਾਰਡ ਤੁਹਾਡਾ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੋਰ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਜੀ। ਸਟੋਪ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਆ ਹੋ ਗਿਆ ਦੂਸਰਾ ਕਾਰਡ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੋਰ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਆ ਹੋ ਗਏ ਤੁਹਾਡੇ 3 ਕਾਰਡ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਰਦੀ ਕੁਛ ਐਕਸਟਰਾ ਕਾਰਡਸ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਡੀਟੇਲਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਾਂ। ਦੇਖੋ, ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਕਾਰਡਸ ਆਏ ਹੈਗੇ ਆ ਨਾ, ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਕਾਰਡਸ ਦੀ ਐਨਰਜੀ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਕੋਈ ਰੁਕਾਵਟ ਹੈਗੀ ਆ, ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਬੰਦਿਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਕਿ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਇਹਦੀਆਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਮਨੋਕਾਮਨਾ ਹੈਗੀਆਂ, ਕਾਫੀ ਇਹਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਰੀਝਾਂ ਆ, ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪੂਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਇਹਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਜੇ ਇਹਦੇ ਲਈ ਪੋਸੀਬਲ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਬੋਡੀ ਦੇ ਉੱਪਰਲੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਲਾ ਰੰਗ ਨਾ ਪਾਵੇ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਇਹਦੇ ਲਈ। ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰ ਰეკਮੈਂਡ ਕਰੂੰਗੀ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਪਿੰਕ ਰੰਗ ਪਾ ਸਕਦੀ ਆ ਜਾਂ ਹਲਕਾ ਪਿੰਕ ਰੰਗ ਪਾ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਓਨਾ ਇਹਦੇ ਲਈ ਸਟਰੋਂਗ ਰਹੂਗਾ, ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਰਹੂਗਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪ ਹੋਊਗੀ। ਬਾਕੀ ਇਹਨੂੰ ਇਹ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਜੇ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਜਾਵੇ ਆ, ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਤਰੱਕੀ ਕਰੇ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ ਕਿ ਜਦ ਵੀ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਐਨਰਜੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ, ਉਹਦੀ ਐਨਰਜੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਫਿਰ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਨੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਕਲਾਇੰਟ ਆ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਪਰਸਨ ਆ, ਜੋ ਵੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਪਰਸਨ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਜਿੱਦਾਂ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਦੇ ਲਈ ਸੋਚੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ। ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਕਮਰਾ ਛੱਡਿਆ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਹਨੂੰ ਉਹ ਸੋਚ ਛੱਡ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਨਾ, ਉਹ ਇਹਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਾ ਅਸੀਂ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਹੈ ਨਾ। ਇਹਦਾ ਬਹੁਤ ਕੇਅਰਫੁਲ ਹੋਣਾ ਪੈਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੁਛ ਜੋਬਾਂ ਜਾਂ ਕੁਛ ਕੰਮ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਐਨਰਜੀ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਅਸੀਂ ਪਿਕਅਪ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਦਿਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਆ ਕੁੜੀ ਦਾ, ਹੈ ਨਾ। ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਐਂਪੈਥੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਜੇ ਕੋਈ ਦੁਖੀ ਆ ਇਹ ਉਹਦਾ ਦੁੱਖ ਫੀਲ ਕਰਦੀ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਜੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਉਹਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਇਹਦਾ ਦਿਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਆ ਕੁੜੀ ਦਾ, ਹੈ ਨਾ। ਚਾਹੇ ਖੁਦ ਇਹ ਅੰਦਰੋਂ ਜਿਹੜਾ ਦੁਖੀ ਹੋਵੇ, ਸੁਖੀ ਹੋਵੇ, ਜੋ ਵੀ ਆ, ਪਰ ਇਹ ਅਗਲੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸਮਝਦੀ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਫਿਰ ਉਹ ਕਈ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਬੈਡ ਐਨਰਜੀ ਸੀ ਉਹ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਲੈ ਲੈਂਦੀ ਆ। ਉੱਥੇ ਇਹਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਲਾਈਨ ਕਿੱਥੇ ਡਰੋ ਕਰਨੀ ਆ, ਅਤੇ ਇਹ ਆਪਣੀ ਐਨਰਜੀ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਰੱਖੇ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਇਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਇਹੀ ਸਲਾਹ ਦਊਂਗੀ ਕਿ ਇਹ ਆਪਣੀ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲਿਟੀ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾਵੇ,
ਤਾਂ ਹੀ ਇਹਦੀ ਸਹੀ ਮਦਦ ਹੋਣੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਵੈਸੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈਗੀ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜੇ ਇਹ ਆਪਣੀ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲਿਟੀ ਕੁੜੀ ਨੇ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾ ਲਈ, ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਲਈ ਤਰੱਕੀ ਕਰਨਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਅੱਗੇ ਜਾਣਾ, ਜੋ ਇਹਦੀ ਖੁਆਇਸ਼ਾਂ ਆ ਜਾਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਨੋਕਾਮਨਾ ਹੈਗੀ ਆ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਜ਼ਰੂਰ ਪੂਰੀ ਕਰੂਗਾ। ਪਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬੰਦਿਸ਼ਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਆ, ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਬੰਦਿਸ਼ਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਕਿ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਜਾ, ਪਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕਾਰਡਸ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹ ਸ਼ਾਇਦ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਬੈਡ ਐਨਰਜੀ ਆ ਜੋ ਇਹ 'ਤੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰ ਰਹੀ ਆ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਹੈ ਨਾ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਇਹਦੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਆ, ਕਾਫੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕਲਾਇੰਟ ਆ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ 'ਚ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕੇਅਰਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਰਸਿੰਗ ਹੋਮ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੁਛ ਵਕੀਲ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਕਲਾਇੰਟ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਲੈ ਲੈਂਦੇ, ਕੁਛ ਅਕਾਊਂਟੈਂਟ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਆਪਣੀ ਕਲਾਇੰਟ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਕਿ ਉਹਦੀ ਕੰਪਨੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀ, ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਖੁਦ ਪੈਸਿਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚੂਗਾ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਵੀ ਵਰਕਤ ਰੁਕ ਜੂਗੀ। ਫਿਰ ਉਹ ਜਿਹਦਾ ਪੈਟਰਨ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਉਹ ਐਨਰਜੀ ਫਿਰ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦੀ ਆ। ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਕੁਝ ਕੱਟ ਆਫ ਪੁਆਇੰਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਅਸੀਂ ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲੀ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੋਚਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਘਰ 'ਚ ਸੁੱਖ ਰੱਖੀ, ਪਰ ਸਾਡੀ ਲਿਮਿਟ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਹੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਹੈ ਨਾ। ਇਹਦਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਬਾਕੀ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਜਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਂਸ ਮਿਲਿਆ ਜਾਂ ਜਦ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਮਿਲਿਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰੂੰਗੀ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਫਰ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਕਾਰਡਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਬੰਦਿਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਇਹ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਕਿ ਉਹ ਸਿਰਫ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਸੀਮਿਤ ਆ ਜਾਂ ਰੱਬ ਨਾ ਕਰੇ ਕਿ ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਸ਼ਰਾਰਤ ਕੀਤੀ ਆ, ਫਿਰ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਪਤਾ ਲਗਾਉਣਾ ਸਾਡੇ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਜੇ ਤਾਂ ਇਹ ਯੰਗ ਆ, ਜੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਅੱਗੇ ਵਧਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ, ਅੱਗੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆ, ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆ, ਬਣਾ ਸਕਦੀ ਆ, ਪਰ ਕਿਤੇ ਏਦਾਂ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਕਿ ਟੂ ਲੇਟ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਹੈ ਨਾ। ਫਿਰ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਬੰਦਿਸ਼ ਆ ਉਹ ਸਟਰੋਂਗ ਆ ਜਾਂ ਵੀ? ਹਾਂ, ਉਹ ਸਟਰੋਂਗ ਆ, ਕਾਫੀ ਸਟਰੋਂਗ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਉਹਦਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਹੁਣ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਿਸ਼ ਦੀ ਜੜ ਕੀ ਆ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਤੋੜ ਸਾਨੂੰ ਫਟ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਪਰ ਉਹ ਮੇਰੇ ਲਈ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਕਿ ਇਹ ਸਿਰਫ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਸੀਮਿਤ ਹੈ ਕਿ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਐਨਰਜੀ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰ ਰਹੀ ਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਕਿ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੀ ਆ। ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਜੇ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਫਰ ਗੱਲ ਕਰਵੇ, ਪਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਜਾਣਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸ਼ਰਾਰਤ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੱਬ ਨਾ ਕਰੇ ਜੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸ਼ਰਾਰਤ ਹੈਗੀ ਆ ਅਤੇ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਸਾਨੂੰ ਸਹੀ ਸਟੈਪ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਦਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਨਿਕਲਣਾ ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਹਾਂ, ਇਹਦੇ ਕੰਮ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜੈਲਸ ਬਹੁਤ ਕਰਦੇ ਆ। ਉਹ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਊਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਐਨਰਜੀ ਇਹ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਲੈ ਲੈਂਦੀ ਆ। ਉਹ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਜਾਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀ ਕਿ ਹਾਂ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਆਵੇ, ਪਰ ਉਹ ਜੋ ਇਹਦਾ ਸੁਭਾਅ ਆ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜੋ ਮੈਂ ਕਹਿ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਹਾਂ, ਇਹਦਾ ਔਰਾ ਬਹੁਤ ਓਪਨ ਹੈਗਾ, ਇਹਦੀ ਆਪਣੀ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲਿਟੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਹੁਤ ਵੀਕ ਆ, ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਆ। ਪਰ ਜੇ ਇਹ ਆਪਣੀ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲਿਟੀ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾ ਲਵੇ ਫਿਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗੀ, ਹੈ ਨਾ। ਫਿਰ ਇਹ ਮੈਨੇਜਰ ਆ ਉੱਥੇ, ਹੈ ਨਾ, ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਤੇ ਮੈਨੇਜਰ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉੱਥੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਲੱਗਦੇ ਆ, ਹਨਾ, ਤੇ ਕੰਮ ਇੰਨਾ ਕਰਦੀ ਆ, ਜਦ ਤਰੱਕੀ ਆਉਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮੂਹਰੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ। ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਪਤਾ ਕੀ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਮਿਹਨਤ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮਿਹਨਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਇਹਦਾ ਦਿਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਆ। ਇਹ ਚਾਹੇ ਲੋਕ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਦਾਂ ਸਹੀ ਵਰਤਾਵ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ, ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਸਹੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ। ਇਹ ਕਦੇ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਨਹੀਂ ਜਤਾਉਂਦੀ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਹੇਟ ਕਰਦਾ ਜਾਂ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਲਾਈਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਮਾਨ ਟਰੀਟ ਕਰਾਂ, ਇਕੁਅਲ ਟਰੀਟ ਕਰਾਂ। ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਬੈਡ ਐਨਰਜੀ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਲੈ ਲੈਂਦੀ ਆ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਐਨਰਜੀ ਬਲੌਕਡ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਹੁਣ ਉਸ ਬਲੋਕੇਜ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਨਾ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਹਰ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੱਕ ਨਾ ਰਹੀਏ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਵਧੀਏ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਆ, ਉਹ ਤਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਐਂਬੀਸ਼ੀਅਸ ਰਹੀ ਆ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਦੇ ਸੁਪਨੇ ਰਹੀ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤਰੱਕੀ ਕਰਾਂ, ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਜਾਵਾਂ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਆ। ਪਰ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਦਾ ਸਹੀ ਮਿਲਦਾ ਨਹੀਂ ਰੈਕਗਨੀਸ਼ਨ, ਫਿਰ ਦੁੱਖ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਅਸੀਂ 100% ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਦਾ ਫਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ।
ਫਿਰ ਦੁੱਖ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਆ, ਪਰ ਉਹ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਸਹੀ ਜਾਈਏ, ਉਸ ਪੈਟਰਨ ਨੂੰ ਬ੍ਰੇਕ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰੂੰਗੀ ਕਿ ਜਦ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਮਿਲਿਆ ਨਾ, ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਫਰ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਇਸ ਬੰਦਿਸ਼ ਦਾ ਤੋੜ ਲੱਭਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਇਹ ਸ਼ਰਾਰਤ ਆ, ਕਿਹਦੀ ਸ਼ਰਾਰਤ ਆ, ਅਤੇ ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਕਿ ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈਗੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈ ਹੈਗੀ ਆ, ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਸੌਖਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਉਹਦਾ ਤੋੜ ਲੱਭਣ ਦੇ ਲਈ, ਹੈ ਨਾ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਫਰ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਣਾ ਜਦ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। I'll do my best to help you. Okay ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਹੁਣੀ ਬੁੱਕ ਕਰ ਦਈਏ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ? ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਲਾਈਵ ਟੀਵੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਡਾਇਰੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਪਰ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੇ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੀ ਬੁਕਿੰਗ ਦਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਲਓ। ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ 9-10 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸੇ ਵੀ ਵੇਲੇ ਫੋਨ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਾ ਜਾਂ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਕਰਵਾ ਦੂਗੇ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਓਕੇ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਓਕੇ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਬਾਏ। ਅਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਕਿ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਕੋਈ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ ਨਾ ਆਵੇ, ਪਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੀ ਬੁਕਿੰਗ ਦੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਫੋਨ ਕਰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹਿੰਦੀ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰੇ ਜਾਂ ਉਰਦੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਤਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਨਾ, ਹਿੰਦੀ, ਪੰਜਾਬੀ, ਉਰਦੂ ਸਪੀਕਿੰਗ, ਬਸ ਇਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿਓ। ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਪਰਸਨ ਉਹ ਲੈਂਗੁਏਜ ਬੋਲਦਾ ਹੋਊਗਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਉਸ ਪਰਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋ ਜੂਗੀ। ਪਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈਗੀ। ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਔਖੇ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣੇ ਹੈਗੇ, ਐਲਜਬਰਾ ਦੇ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛੂਗੇ, ਸਿੰਪਲ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਪੁੱਛੂਗੇ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਰਤੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਫ਼ੋਨ ਨੰਬਰ ਕੀ ਆ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਉਣਾ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਦੇ ਦੂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਦਾਂ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਸਿੰਪਲ ਜਿਹੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪੁੱਛਣੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਆ। ਸੋ ਡੇਟ ਟਾਈਮ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੰਫਰਮ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਉਸ ਡੇਟ ਜਾਂ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਫ਼ੋਨ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਫ਼ੋਨ ਨੰਬਰ ਤੁਸੀਂ ਦਿਓਗੇ ਉਸ ਫ਼ੋਨ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦ ਫ਼ੋਨ ਕਰੂੰਗੀ। ਫਿਰ ਇਹ ਨਾ ਸੋਚੋ, ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ UK ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਯੂਰਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਯੂਰਪ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆ, ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਆ, ਆਈ ਵਿਲ ਕਾਲ ਯੂ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਫਿਰ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਤੁਸੀਂ ਰਾਈਟ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਆਓ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਦਊਗੀ। ਸੋ ਆਈਦਰ ਵੇ ਆਈ'll do my absolute best to help you in every way possible। ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ, ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੂੰਗੀ। ਪਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈਗੀ ਆ, that I can only help you if you communicate with me। ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਦੱਸਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਕਿ ਆਰਤੀ ਜੀ ਆਹ ਉਲਝਣ ਆ ਜਾਂ ਆਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ। ਇਟਸ ਯੋਰ ਲਾਈਫ ਐਂਡ ਇਟਸ ਅਪ ਟੂ ਯੂ ਟੂ ਮੇਕ ਇਟ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਸਹੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋ, ਸਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਕਿ ਕੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਖੁਦ ਬੋਦਰ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਜਾਂ ਖੁਦ ਟਰਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ। ਥਿੰਗਸ ਓਨਲੀ ਹੈਪਨ ਇਫ ਯੂ ਮੇਕ them happen। ਸੋ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਆਰ ਯੂ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਮੇਕ ਗੁੱਡ ਥਿੰਗਸ ਹੈਪਨ ਔਰ ਆਰ ਯੂ ਜਸਟ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਲੈਟ ਇਟ ਬੀ। ਜੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਉਹਨੂੰ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਨਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ, ਡੂ ਸਮਥਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਇਟ, ਟਰਾਈ ਟੂ ਫਿਕਸ ਇਟ, ਟਰਾਈ ਟੂ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਇਟ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹੀ ਹੈਲਪ ਹੋਊਗੀ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਬੋਦਰ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਟਰਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹ ਰਾਈਟ ਐਨਰਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਜਿਹੜੀ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ 090 ਨੰਬਰ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਐਸੇ ਨੰਬਰ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਮੈਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕੇ ਕਾਰਡਸ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ, ਪੱਤਿਆਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੂੰਗੀ। I'll definitely do my best to help you in every way that I can। ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਇਮੀਡੀਏਟ ਫੈਮਿਲੀ ਵੱਲੋਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕੂੰਗੀ। ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਡੂ ਬੇਅਰ ਦੈਟ ਇਨ ਮਾਈਂਡ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਕਿ ਇਹ ਸ਼ੋਅ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਫ਼ਤੇ 'ਚ 4 ਵਾਰੀ ਆਉਂਦਾ ਆ। ਸੋ ਕੋਈ ਬਹਾਨਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲੂਗਾ, ਨੋ ਐਕਸਕਿਊਸਿਸ ਵਾਟਸਐਵਰ। ਰਾਤ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈਗੀ ਆ, ਐਵਰੀ ਟਿਊਜ਼ਡੇ ਰਾਤ ਨੂੰ 9 ਤੋਂ 11 ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸ਼ੋਅ ਰਹਿੰਦਾ। ਫਿਰ ਅੱਜ ਰਾਤ ਵੀ 11 ਵਜੇ ਤੱਕ ਰਹੂਗਾ। ਬਾਕੀ ਵੈਨਸਡੇ, ਥਰਸਡੇ ਅਤੇ ਸੈਟਰਡੇ ਆਫਟਰਨੂਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੀਕ 12 ਵਜੇ ਸ਼ੋਅ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਆ। So you've got time during the weekend, in the afternoons and the evenings ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੀ ਬੁਕਿੰਗ ਦਾ ਨੰਬਰ ਆ, ਇਹ 'ਤੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ 7 ਦਿਨ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਸਵੇਰ ਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਰਾਤ ਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਤੱਕ। ਸੋ 7 ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਮਾਈ ਟੀਮ ਵਿਲ ਡੂ ਦ ਐਬਸੋਲਿਊਟ ਬੈਸਟ ਟੂ ਹੈਲਪ ਯੂ ਇਨ ਐਵਰੀ ਵੇ ਦੇ ਕੈਨ। ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਹੋ ਸਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ, ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਗੇ। ਦੇ ਡੂ ਦ ਬੈਸਟ ਟੂ ਹੈਲਪ ਯੂ ਇਨ ਐਵਰੀ ਵੇ ਪੋਸੀਬਲ। ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਵੀ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ
ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਆਰਤੀ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਦਿਓ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਲ ਦਾ ਐਂਡ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਫੁੱਲ ਸਾਲ ਦੀ ਰੀਡਿੰਗ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਕਿ ਸਾਡਾ ਅਗਲਾ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਰਹੂਗਾ, ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ, ਇਫ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਹੈਵ ਯੂਰ ਈਅਰਲੀ ਰੀਡਿੰਗਸ ਡਨ, ਇਫ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਗੈਟ ਦੋਜ਼ ਰੀਡਿੰਗਸ ਡਨ, ਦੈਨ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਫਰ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ। ਜੇ ਹੁਣ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਲਾਂਗੇ, ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਲਦੀ ਟਾਈਮ ਮਿਲ ਜਾਵੇ, ਇੱਦਾਂ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਵੇਟ ਕਰਨਾ ਪੈ ਜਾਵੇ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸੋ ਇਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ TV 'ਤੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ, ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੂੰਗੀ। ਬਾਕੀ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇਟਸ ਯੋਰ ਲਾਈਫ ਐਂਡ ਇਟਸ ਅਪ ਟੂ ਯੂ ਵਟ ਯੂ ਮੇਕ ਵੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਬੋਦਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਟਰਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਰਾਈਟ ਐਨਰਜੀ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਜਿਹੜੀ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਸਹੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਲਓ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਸਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਲਓ, ਫਿਰ ਯੂ ਵੁਡ ਰੀਅਲਾਈਜ਼ ਯੂਰ ਟਰੂ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਊਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕਿੰਨੀ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਸਕਦੇ ਆ, ਕਿੰਨਾ ਸਟਰੋਂਗ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਬਟ ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਬੋਦਰ, ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਟਰਾਈ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਤਾਂ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ। ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਆ ਮਦਦ ਦੇ ਲਈ, ਹੈਲਪ ਦੇ ਲਈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ? ਆਈ ਕੈਨ ਡੂ ਅ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲ ਰੀਡਿੰਗ ਫੋਰ ਯੂ। ਤੁਹਾਡੀ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਜਾਂ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲ ਉਪਾਅ ਦੇਵਾਂ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ, ਪਰ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿਤੇ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿਤੇ ਚੱਲੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਜੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਂਟੈਕਟ ਕਰਦਾ ਆ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫ਼ੋਨ ਨੰਬਰ ਦਿੰਦਾ ਆ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਆ ਕੇ ਮਿਲਦਾ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੋ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਬਣਾਓਗੇ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਹਾਊ ਇਜ਼ ਇਟ ਐਵਰ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਮੂਵ ਫੋਰਵਰਡ? ਸੋ ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਆ। ਤਾਂ ਯੂ ਡੂ ਥਿੰਗਸ ਦ ਰਾਈਟ ਵੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜੋਬ ਲੱਭ ਰਹੇ ਆ, ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਰੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਰੋ ਤੁਹਾਡੀ CV ਰਾਈਟ ਆ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਅਪਡੇਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਤੁਹਾਡੀ CV ਸਹੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਐਂਡ ਦੈਨ ਆਈ'll do my best to help you in every way that I can। ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹੀ ਮਦਦ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਬੈਸਟ ਮਦਦ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੂੰਗੀ। ਬਟ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ I can only help you if you communicate with me। ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਕਿ ਆਰਤੀ ਜੀ ਆਹ ਉਲਝਣ ਆ ਜਾਂ ਆਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ। ਇਟਸ ਯੋਰ ਲਾਈਫ ਐਂਡ ਇਟਸ ਅਪ ਟੂ ਯੂ ਟੂ ਮੇਕ ਇਟ ਸਟਰੋਂਗ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਬੋਦਰ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਟਰਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਹੈਗਾ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ 'ਤੇ ਫੋਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਐਂਡ ਯੂ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਹੋਰ ਸਟਰੋਂਗ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੰਫਰਟ ਜ਼ੋਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ ਆ, ਵਾਟ ਇਜ਼ ਇਟ ਦੈਟ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਅਚੀਵ ਔਰ ਡੂ ਇਨ ਯੋਰ ਲਾਈਫ? ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰੋ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਤੈਅ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਕੀ ਆ, ਦੈਨ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਗੈਟ ਇਨ ਟੱਚ ਵਿਦ ਮੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੱਕ ਕਿੱਦਾਂ ਪਹੁੰਚਣਾ ਆ, ਦੈਨ ਗੁੱਡ ਲੱਕ ਟੂ ਯੂ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਦੈਨ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹੂੰਗੀ ਕਿਸੇ ਸਹੀ ਐਕਸਪਰਟ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ, ਕਿਸੇ ਸਹੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ ਜੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹੀ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕੇ। ਐਂਡ ਹੋਪਫੁਲੀ ਯੂ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਰੀਚ ਯੋਰ ਡੈਸਟੀਨੇਸ਼ਨ ਵੈਰੀ ਸੂਨ ਐਜ਼ ਵੈਲ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹੀ ਹੈਲਪ ਹੋਣੀ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਬਣ ਜੂਗੀ। ਵੈਨ ਯੂ ਅਚੀਵ ਯੋਰ ਗੋਲਸ, ਵੈਨ ਯੂ ਡੂ ਵਟ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਡੂ ਇਨ ਯੋਰ ਲਾਈਫ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਈਟ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹੀ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵਿਟੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਹੀ ਮਦਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਸੋ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਆਪਣੇ ਲਈ ਕਰਾਂਗੇ। ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੇ ਆ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬਾਂਹ ਫੜਨੀ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੇ ਆ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਕਰਨਾ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਹਿੰਮਤ ਕਰੋ, ਖੁਦ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋ ਐਂਡ ਦੈਨ ਯੂ ਵਾਚ ਦ ਮਿਰੇਕਲਸ ਹੈਪਨ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਬੋਦਰ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਹੱਥ 'ਤੇ ਹੱਥ ਧਰ ਕੇ ਬੈਠੇ ਆ ਅਤੇ ਸੋਚ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਹਾਏ ਮੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਕਦ ਜਾਗੂਗੀ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਕਦ ਸਹੀ ਹੋਊਗੀ, ਸੋਚਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਹੋਣਾ। ਸੋਚਣ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਅਵਾਰਡ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਹੈਗਾ, ਨਾ ਹੀ ਦੁੱਖ ਸਹਿਣ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲਣਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਦੁੱਖ ਸਹਿਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਅਤੇ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਸੋਚਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ। ਸਟਾਪ ਹੈਵਿੰਗ ਡੇ ਡਰੀਮਸ, ਮੇਕ ਦਿਸ ਡਰੀਮਸ ਰਿਐਲਿਟੀ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਓ। ਬਿਨਾਂ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਹੈਗਾ। ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਕਰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਕਿਸਮਤ ਨਹੀਂ ਬਦਲੂਗੀ। ਤਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸ਼ੋਅ ਦਾ ਨਾਮ ਰੱਖਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿਸਮਤ ਕਰਮਾ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਚਮਕਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਹੀ ਕਰਮ ਕਰੋ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ। ਪਰ ਇਟ ਰੀਲੀ ਡਿਪੈਂਡਸ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਆ, ਕਿੰਨੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਅੱਗੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆ, ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਸਕਦੇ ਆ। ਬਿਕੋਜ਼ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ ਮਿਹਨਤ ਸਾਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਲੱਗਣੀ ਹੈਗੀ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਆਈ ਕੈਨ ਸ਼ੋ ਯੂ ਦ ਪਾਥ, ਆਈ ਕੈਨ ਸ਼ੋ ਯੂ ਦ ਵੇ, ਪਰ
ਪਰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਉਸ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਚੱਲਣਾ ਤੁਰਨਾ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿੰਮਾ ਆ ਸੋ ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਪੁੱਟ ਇਨ ਦ ਐਫਰਟ ਫਿਰ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਐਫਰਟ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪਾਉਣਾ ਪੈਣਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਰਿਜ਼ਲਟ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਮਿਲਣੇ ਆ ਸੋ ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਪੁੱਟ ਇਨ ਦ ਹਾਰਡ ਵਰਕ ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਪੁੱਟ ਇਨ ਦ ਐਫਰਟ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹੀ ਹੈਲਪ ਹੋਣੀ ਹੈਗੀ ਆ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਗੈਟ ਇਨ ਟੱਚ ਵਿਦ ਮੀ ਲੈਟ ਮੀ ਨੋ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਵਾਟ ਇਟ ਇਜ਼ ਦੈਟ ਯੂ ਵਾਂਟ ਹੈਲਪ ਵਿਦ ਐਂਡ ਆਲ ਡੂ ਮਾਈ ਐਬਸੋਲੂਟ ਬੈਸਟ ਟੂ ਹੈਲਪ ਯੂ ਇਨ ਐਵਰੀ ਵੇ ਪੋਸੀਬਲ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੂੰਗੀ ਬਿਕਾਜ਼ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ ਇਟਸ ਯੋਰ ਲਾਈਫ ਇਟਸ ਯੋਰ ਐਨਰਜੀ ਐਂਡ ਵਟਐਵਰ ਆਈ ਕੈਨ ਡੂ ਟੂ ਹੈਲਪ ਯੂ ਆਈ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਵਿਲ ਹੈਲਪ ਯੂ ਸੇਮ ਨੋਟ 'ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਦਿਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਹਾਂ ਕਿ ਰੱਬ ਨਾ ਕਰੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਵੇ ਪਰ ਜੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਵੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਿਸੇ ਸਹੀ ਐਕਸਪਰਟ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਸਹੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਤਾਂ ਹੀ ਫਾਇਦਾ ਆ ਚਲੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਤੇ ਵਾਲਾ ਸੀ ਗਾਇਜ਼ ਆਫਟਰ ਅ ਵੈਰੀ ਸ਼ੋਰਟ ਬ੍ਰੇਕ Already got your free Brian toy? Now you can collect the all-new Miss Herbert or Stunned Herbert when you buy car or home insurance through... Why miss your family and friends? Call India landline and mobile numbers for just 1 pence per minute with our saver rates. To activate, text SAVE to 2525. Also get unlimited calls and texts from Leica Mobile to Leica Mobile with every top-up. Terms and conditions apply. For your free Leica Mobile SIM, visit leicamobile.co.uk today. Leica Mobile. Call the world for less. Namaskar. Namaskar. Namaste. I love India. So, travel a lot? No, just on business. You love India without experiencing it. But I have experienced it right here on Air India. I always fly Air India. Me too. Now fly anywhere to anywhere. Earn and redeem miles via 27 Star Alliance partners. Air India. Proud to be Indian. Proud to be global. Already got your free Brian toy? Now you can collect the all-new Miss Herbert or Stunned Herbert when you buy car or home insurance through Confused.com. Keep in touch with friends and family across Europe with Leica Mobile's new EU Plus bundle for only £35. EU Plus bundle gives you unlimited calls to the UK and Europe, 3 gigabytes of data and unlimited text to the UK. And the best news is your minutes, data and texts are valid when you travel to Leica Mobile countries. To buy this bundle, text 535 to 3535. Order your free SIM at leicamobile.co.uk today. Terms and conditions apply. ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਉਮੀਦ ਕਰਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬ੍ਰੇਕ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਗਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਦਿਲਾ ਦਿਓ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਜੇ ਵੀ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਲਿਖਿਆ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ 090 ਨੰਬਰ ਐਸੀ ਨੰਬਰ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਮੈਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਐਂਡ ਆਈ ਵਿਲ ਡੂ ਮਾਈ ਐਬਸੋਲੂਟ ਬੈਸਟ ਟੂ ਹੈਲਪ ਯੂ ਇਨ ਐਵਰੀ ਵੇ ਆਈ ਕੈਨ ਚਲੋ ਸਿੱਧਾ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਗਲੇ ਕਾਲਰ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈਲੋ ਹਾਈ ਦੇਅਰ ਹਾਊ ਕੈਨ ਆਈ ਹੈਲਪ ਯੂ Hello there. Aarti, my name is Bilal. I'm actually, I just would like to get some journal reading about my life. I'm actually facing many obstacles in my life at the moment. Just general things, like work-wise and like many other things too. All right then. And what sort of work is it that you do at the moment? At the moment, I'm actually just doing something part-time. Okay. But I actually want to study law. And this is something that I would want to do actually in future. Okay. But just in general in my life, like I'm facing loads of negativity, like you know, like even the people I know, and just many obstacles, like in general. All right then, let me have a look for you. And how old are you, Bilal? I'm going to be 31. 31. All right then. Keep focusing on this for me. Just tell me when to stop on the first card, and I'll have a look for you. I'll start now, and as soon as you say stop, that will be the first card. Thank you. Okay. Thank you. Stop. Achha, that's your first card, and once again for your second card, please. Stop. Achha, that's your second card, and once again for your third card as well, please. Okay.
Acha, this is great. These are your 3 cards. What I'm going to do is I'm just taking out some extra cards as well for you, just so that I can tell you in a bit more detail. Yeah, sure. Okay. Are you the eldest in your family? Yes, I am. Yeah. Okay. You know, the way that your cards are at the moment, one thing that I'm definitely picking up quite strongly, that there is definitely a lot of negative energy around you. Now, this is not your negative energy, so it's not like you've done bad karma, if that makes sense. Like you're not an evil or a bad person, you're not a wrong person. But one thing that I'm picking up is like I feel like this bad energy, unfortunately, is being inherited. Okay. You know, so I feel like maybe it was something that maybe something your parents were dealing with, and now kind of you're dealing with, or God forbid, it could be when your mom was carrying you at that time, she was suffering a lot. But one thing I'm definitely picking up quite strongly is that there seems to be a lot of suffering in the family. There seems to be a lot of things, a lot of jealousy going on, a lot of bad vibes going on, and it's almost like I feel the way that the energy is like, if you kind of try to, unfortunately the phone line's disconnected, but the way that your cards have come, Bilal, is like even if you do try to kind of speak to your parents, I'm sure they will tell you that who or what they feel has been done, or what sort of negativity has been brought. One thing I'll strongly recommend for yourself is that whenever you get an opportunity, definitely speak to me off air, because I'm definitely picking up a lot of dark energy in your cards, which is not right, and to pick it up so strongly straight away, it's not normal. So call the pre-booking line tomorrow morning if possible. Speak to my team and they'll arrange for us to speak off air, and then hopefully we'll take things forward from there. And I'll do my best to help you. But well done for calling in, because normally when somebody's energy is this bad, they can't even call in. You know, so I would say to you that if you were to come and see me face to face, maybe leave home a bit early, because normally with this sort of trapped energy or blocked energy, you normally get obstacles in your way. So if you want to get, say, somewhere which would normally take you 20 minutes, instead of 20 minutes, it will take you maybe 2 hours. Like, it can be that bad. So just be a bit cautious in that sense. जिन्ने भी मेरे बाकी दे व्यूअर्स ने थानू सानू याद ला तो कि जिस ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਦੇ ਆ, ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਰਨਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਸੈਪਸ਼ਨ ਸਹੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕੀਏ, ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਸਹੀ ਹੋ ਸਕੇ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਰਨਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਰਡਲੈਸ ਜਾਂ ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਫੋਨ ਦੀ ਬੈਟਰੀ ਸਹੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਚਾਰਜਡ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਬਿਕਾਜ਼ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਹੋ ਜੂਗੀ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਲੀਅਰਲੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕੂੰਗੀ। ਬਾਕੀ ਇਹ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਆ that you understand that this is your life and it's up to you to make it positive। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਵੀ ਫੀਲਿੰਗ ਹੈਗੀ ਆ, God forbid, ਪਰ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਕੁਛ ਨੈਗੇਟਿਵ ਆ ਜਾਂ ਕੁਛ ਰੋਂਗ ਹੈਗਾ ਆ, try to get it rectified straight away। ਯਾਨੀ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣੀ ਜਿਸ ਯੰਗ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, my heart goes out to him and people like him। ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਫਰ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, and it's not even their fault। ਯਾਨੀ ਕਿੰਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਗਲਤੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਝਗੜਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਪਰ ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਕਾਫੀ ਬੱਚੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਇਨਹੈਰਿਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਇਨਹੈਰਿਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਆ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਬੰਦਿਸ਼ ਜਾਂ ਕੋਈ ਰੁਕਾਵਟ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ ਚੱਲੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹਦਾ ਕੋਈ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਜਿਹਦਾ ਕੋਈ ਸਹੀ ਉਪਾਅ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਸੇਮ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਚੱਲਦੀ ਆ। ਸੋ ਉਹਨੂੰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹਦਾ ਤੋੜ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟਰੋਂਗ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੈਗੇਟਿਵ ਨਾ ਬਣੇ, it's best to put an end to it kind of straight away। ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਨੈਕਸਟ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਸਹਿਣਾ ਪਵੇ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਵੱਖਰਾ ਹੋਵੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅਲੱਗ ਹੋਵੇ, ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਦੁੱਖ ਤਾਂ ਦੁੱਖ ਆ। why should anyone suffer any pain? no one should। think about it a little bit। ਚਲੋ ਸਿੱਧਾ ਮੈਂ ਚੱਲਦੀ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਅਗਲੇ ਕਾਲਰ ਦੇ ਕੋਲ। ਹੈਲੋ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸਾਦੀਆ ਹੈ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਸਾਦੀਆ, ਕੀ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ?
जी मैं ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਸ ਵਕਤ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬੜਾ ਮੈਨੂੰ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਥੈਂਕ ਯੂ ਮੈਂ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹ ਰਹੀ ਜੇ ਆਪਣੀ ਮੇਰੀ ਕਜ਼ਨ ਹੈ ਮੇਰੀ ਭਾਬੀ ਵੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੀ ਕਜ਼ਨ ਵੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਤੇ ਉਹ ਨਾ ਥੋੜੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਹੈਗਾ ਵੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਸ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਅੱਛਾ ਜੀ ਦੇਖੋ ਸਾਥੀਓ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋ ਹੈ ਨਾ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਨਾਲੇ ਇਹ ਦੂਸਰਾ ਐਸਟ੍ਰੋਲੋਜੀ ਦਾ ਸ਼ੋ ਜਿੱਦਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਨਜ਼ਰ 'ਚ ਇਹ ਜਿੱਦਾਂ ਐਸਟ੍ਰੋਲੋਜੀ ਦਾ ਸ਼ੋ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਸਖਤ ਮਨਾ ਆ ਅਸੀਂ ਹੈਲਥ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਸਿਹਤ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਜੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਡਾਕਟਰ ਤੋਂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪਏ ਉਹ ਖੁਦ ਨਰਸ ਹੈ ਅੱਛਾ ਕਜ਼ਨ ਖੁਦ ਨਰਸ ਹੈਗੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਲੇਕਿਨ ਡਾਕਟਰ ਕੁਝ ਦੱਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਤੇਰੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕੁਝ ਹੈ ਵੇ ਲੇਕਿਨ ਕੁਝ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਕੁਝ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਮੈਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹੂੰਗੀ ਕਿ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲਾਉ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਪਰ ਚਾਹੇ ਉਹ ਇਸ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਨੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਹੈ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਨੰਬਰ ਦੇ ਦੇਣਾ ਜੀ ਹੈ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗੀ 9-10 ਵਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਦ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਮਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੀ ਬੁਕਿੰਗ ਨੰਬਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕਰ ਲੈਣਾ ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਡਾਇਰੈਕਟ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਨੰਬਰ ਦੇ ਦੇਣਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਆਰਤੀ ਨੇ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਐਸ ਵੇਲੇ ਫੋਨ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਦੱਸ ਦੂਗੀ ਪਰ ਨਾ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਊਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰ ਲੈਣੇ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਘੰਟੇ ਹੋ ਗਏ ਫਿਰ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਟਾਈਮ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਖੁਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਲੂੰਗੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਦੱਸ ਦਿਓ ਹਾਂ ਤੇ ਪਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਹੈਗੀ ਪਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਪੋਸੀਬਲ ਨਾ ਹੋਏ ਨਾ ਫੋਨ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਹਾਫ ਤੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਫਰ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਰੂਰ ਮਦਦ ਕਰ ਦੂੰਗੀ ਪਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ बस जी मेरे कुछ हालात इस कदर खराब ने कि मैं हर वक्त ना मैं कल्ली होनी हाँ मैं बड़ी कोशिश करनी है कि कोई मेरे नाल रवे कोई मेरे नाल होवे लेकिन मैनू कुछ अरसे बाद ना मैनू सब छड़ के चले जाते हैं मेरी कोई गलती भी नहीं होती जी बस मैनू लोग छड़ जाते हैं जी इस वक्त मेरे सारे रिश्तेदार ने लेकिन मैं कल्ली हाँ मैं कल्ली रह रही हाँ मेरे माँ बाप भी ने लेकिन वो पाकिस्तान च ने मेरे बच्चे भी ने वो भी मेरे को दूर ने मेरा खामन भी है वो भी मेरे को दूर है मेरी सहेलियां ने वो भी मेरे को दूर ने मैं बस कल्ली रहनी हाँ कुछ मैनू की है जी मैं हुणे डेफिनेटली चेक करदी ते उम्र कितनी हुई है ਤੁਹਾਡੀ मेरी 45 ਓਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਦਾਂ ਕਰਨਾ ਇਹੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਆਪਣੇ ਮਨ 'ਚ ਰੱਖਣਾ ਮੈਨੂੰ ਸਟਾਪ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਰਡਸ ਦੇ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਸਟਾਪ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਤੁਸੀਂ ਜੀ स्टॉप अच्छा आ हो गया तेरा पहला कार्ड एक बारी और कह देना जी स्टॉप जी आ हो गया दूसरा कार्ड एक बारी और कह देना प्लीज़ स्टॉप जी आ हो गया तेरे 3 कार्ड मैं तो करनी हाँ कि एक्स्ट्रा कार्ड्स भी कर दी थोड़े लेके डिटेल्स दस सका देखो मैं एक चीज़ तुहानूं जरूर कहना चाहूँगी बहुत ज़्यादा टाइम तो ये जिद्दां अज दी गल नहीं हैगी या मैं तुहानूं कह सकदी कि 6 महीनों की गल नहीं हैगी काफ़ी सालां तो तुहाडे नाल इदां हो रहा है कि जो भी तुहाडी मन की मुराद हुंदी है ना कि तुसीं अपने मन च एक बारी सोच लो कि मैं ये काम वो होना ही नहीं हाँ जी ना जिस वेले भी तुसीं अपने मन च कि हाय मेरी भी अच्छी फैमिली होवे असीं इकट्ठे रहिए प्यार नाल रहिए सुखी रहिए हुंदा ही नहीं ਉਹ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਹੱਸ ਕੇ ਬੋਲਦੇ ਆ ਮਿੱਠਾ ਬੋਲਦੇ ਆ ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਰਡਸ ਆਏ ਆ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਵੀ ਰਹਿ ਲੈਂਦੇ ਆ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਵਾਉਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਆ ਉਹ ਤੋਂ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਨ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਕੋਈ ਮੈਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਫ਼ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਮਦਦ ਜਾਂ ਹੈਲਪ ਕਰ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਆ ਪਰ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜੋ ਰਿਸਪੈਕਟ ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਹੱਸ ਕੇ ਬੋਲ ਲਵੇ ਮਿੱਠਾ ਬੋਲ ਲਵੇ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰੇ ਬਸ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨੀ ਕੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਹੈ ਨਾ ਪਰ ਉਹ ਰਿਸਪੈਕਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈਗੀ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਦੂਸਰੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਦੇ
ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਮੇਨ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਇਹ ਕਾਫੀ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਭਾਰੀ ਬੰਦਿਸ਼ ਪਾਈ ਗਈ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਆ। ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਰਡਸ ਆਏ ਹੈਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਫੀ ਸਟਰੋਂਗ ਆ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਕੱਪੜਾ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕਿ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕਿਨ ਨੂੰ ਟੱਚ ਕਰਦੀ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੱਪੜਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਆ, ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ। ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਪਰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕਿਨ ਨੂੰ ਟੱਚ ਕਰਦੀ ਆ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਜੁਐਲਰੀ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਂਸਿਸ ਦਾ ਕੱਪੜੇ ਦੇ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਲ, ਹੈ ਨਾ, ਇਹਦਾ ਮੈਨੂੰ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਲ ਝੜਦੇ ਬਹੁਤ ਹੋਣੇ, ਗਿਰਦੇ ਬਹੁਤ ਹੋਣੇ। ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ, ਖਾਸ ਕਰ ਜਦੋਂ ਬਾਲ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਲਈ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਨੋਟਿਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ ਬਾਲਾਂ 'ਚ, ਤੇ ਹੱਥ 'ਚ ਬਾਲ ਹੱਥ 'ਚ ਆਊਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਾਂਗੇ ਕਿ ਇੰਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗਿਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ, ਹੈ ਨਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਸੋਫਾ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਆ ਜਾਂ ਘਰ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਬਰੱਸ਼ ਕਰਦੇ, ਬਰੂਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਨੋਟਿਸ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਬਾਲ ਹੀ ਬਾਲ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਇਹਦਾ ਸਾਡੀ ਸਕਿਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਤੇ ਬਾਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟਲੀ ਨੈਗੇਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਟਰੋਂਗ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਨਾ। ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਇਲਾਜ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ। ਹਾਂ, ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕਹੂੰਗੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕੇ ਆਪਣੇ ਜਿਸਮ ਦੇ ਉੱਪਰਲੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਹੈ ਨਾ। ਫਿਰ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਮੀਜ਼ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਟੌਪ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਲਾ ਅਤੇ ਲਾਲ ਰੰਗ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣੇ। ਹਾਂ, ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਰੰਗ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗੀ ਸਖਤ ਮਨਾ ਆ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹੂੰਗੀ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਸਫੇਦ ਰੰਗ ਦਾ ਟੌਪ ਆ ਜਾਂ ਸਫੇਦ ਰੰਗ ਦੀ ਕੋਈ ਕਮੀਜ਼ ਆ, ਉਹ 'ਚ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦਾ ਲੇਬਲ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵੀ ਕੱਟ ਦਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਬੰਦਿਸ਼ ਇੰਨੀ ਸਟਰੋਂਗ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਇਕੱਲਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਜੇਲ੍ਹ ਨਹੀਂ ਕੱਟਦਾ, ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਲਾਈਫ ਤੁਹਾਡੀ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਆ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਹੋਣੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ, ਸਗੋਂ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਇੰਨੇ ਖੁਸ਼ ਮਿਸਾਜ ਆ, ਇੰਨੇ ਅੱਛੇ ਆ, ਇੰਨੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਹਿ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਤਾਂ ਦਿਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੀ ਰਹੀਏ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੀ ਆਈਏ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਫਿਰੀਏ, ਪਰ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਮੂੰਹ ਮੋੜਿਆ ਹੋਇਆ, ਹੈ ਨਾ। ਉਹ ਚੀਜ਼ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੀ ਕਾਰਡ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਅਨਨੈਚੁਰਲ ਆ, ਬਿਲਕੁਲ। ਕਿੰਨੇ ਬੰਦਿਸ਼ ਪਾਈਏ ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਥੋੜੀ ਡੀਟੇਲ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰਨੀ ਪਊਗੀ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡੀਟੇਲ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਣੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਸਟਰੋਂਗ ਆ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਸਟਰੋਂਗ ਬੰਦਿਸ਼ ਹੈਗੀ ਆ। ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਫਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ, ਜੇ ਇੱਕ ਪਰਸਨ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਜਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੋਂ ਮਦਦ ਲੈਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਪਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਦ ਕੋਈ ਪ੍ਰੇਅਰ ਜਾਂ ਕੁਝ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਹਤ ਮਿਲੇ, ਪਰ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਫੇਲ ਹੋਇਆ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕਾਫੀ ਵਕਤ ਵੀ ਜ਼ਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਪੈਸੇ ਵੀ ਵੇਸਟ ਹੋਏ, ਟਾਈਮ ਵੇਸਟ ਹੋਇਆ, ਐਨਰਜੀ ਵੇਸਟ ਹੋਈ, ਪਰ ਜਿੱਦਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਬਣੇ। ਵਿੱਚ ਦੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲੱਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਉਮੀਦ ਦੀ ਕੋਈ ਝਲਕ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕਦਮ ਚਲੇ ਗਈ। ਤੇ ਕਦੋਂ ਠੀਕ ਹੋਏਗਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ? ਇਹਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਫਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਥੋੜੀ ਡੀਟੇਲ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਇਹ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਿਸ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਪਾਈ ਕਿੱਦਾਂ ਆ, ਕਿ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਲ ਤੈਅ ਕੱਪੜੇ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਗਏ ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਲ ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਕੱਪੜੇ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਗਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਜਾਂ ਤਾਂ ਦੋਨੋਂ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਆ, ਜਾਂ ਰੱਬ ਨਾ ਕਰੇ ਪਰ ਜੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਹੋਵੇ ਜੋ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈਗੀ ਆ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਲਈ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈਗਾ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਪਰਸਨਲ ਚੀਜ਼ ਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਲਾਈਵ TV 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਔਰਤਾਂ ਦੇ 100 ਮਸਲੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਡੀਆਂ ਪਰਸਨਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਰੱਬ ਨਾ ਕਰੇ ਪਰ ਜੇ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਬੰਦਿਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਬੜੀ ਪੱਕੀ ਆ, ਬਹੁਤ ਸਟਰੋਂਗ ਆ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਉਹ ਈਜ਼ਲੀ, ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈਂਦੇ ਆ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਾਂ, ਮੈਂ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰਾਂ, ਪਰ ਤਾਂ ਵੀ ਕੁਝ ਬਣ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਮ 'ਚ ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਸ਼ਕਤੀ ਆ ਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਟਿੱਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ,
ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਸੱਚਾ ਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਸਾਫ਼ ਆ, ਫਿਰ ਵੀ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਇਹ ਨੈਚੁਰਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਸੋ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਫਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਡੀਟੇਲ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਪਤਾ ਕਰੂੰਗੀ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਿਸ਼ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਈ ਗਈ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਈ ਗਈ ਆ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਸਹੀ ਤੋੜ ਲੱਭ ਸਕਾਂਗੇ। ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਤੇਰਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਲੋਸਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਨਾ, ਚਾਹੇ ਕੱਲ੍ਹ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਜਦ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਮਿਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੀ ਬੁਕਿੰਗ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਫ਼ੋਨ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੂੰਗੀ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਉਰਦੂ ਜਾਂ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਅਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ, ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਰੱਬ ਨਾ ਕਰੇ ਕਿ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਵੇ, ਪਰ ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਲੋਕ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਪੁੱਠੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਨੈਗੇਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਗੋਡ ਨੋਜ਼ ਦ ਰੀਜ਼ਨਸ, ਰੱਬ ਨੂੰ ਹੀ ਪਤਾ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਰੀਜ਼ਨ ਕੀ ਆ। ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਜੈਲਸੀ ਆ, ਜਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਜਾਂ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਕਈਆਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਝੇਲ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕਿਉਂ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਈ ਆ ਅਤੇ ਅਗਲਿਆਂ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਇੰਨੀ ਅੱਗੇ ਕਿਉਂ ਜਾ ਰਹੀ ਆ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਹਿ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਮਿਹਨਤ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਿਉਂ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹੀ ਨਹੀਂ ਸਹਿ ਹੁੰਦਾ, ਤਾਂ ਉਹ ਪੁੱਠੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਇੱਦਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਵੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਕੋਈ ਨੈਗੇਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਡਾਰਕ ਐਨਰਜੀ ਭੇਜ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਕੋਈ ਬੰਦਿਸ਼ ਜਾਂ ਰੁਕਾਵਟ ਹੈਗੀ ਆ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੀਲ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬੰਨਿਆ ਹੋਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਅੱਗੇ ਜਾਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਹਿੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਸਟੈਪ ਅੱਗੇ ਲੈਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਵੀ ਆ ਨਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਨਾ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਸਟੈਪ ਅੱਗੇ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ 3 ਸਟੈਪ ਪਿੱਛੇ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਪੈਟਰਨ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਇਹ ਪੈਟਰਨ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਆ ਰਿਹਾ, ਸਮਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਰੋਂਗ। That can't be a coincidence। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ, 2 ਵਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ, 3 ਵਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ, fair enough। ਪਰ ਜੇ ਇੱਦਾਂ 10 ਜਾਂ 11 ਵਾਰੀ ਹੋਵੇ, then that can't be right। ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇਹ most probably isn't। Listen to your heart, ਆਪਣੀ ਦਿਲ ਦੀ ਸੁਣੋ। ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਝੂਠਾ ਵਹਿਮ ਪਵੇ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਡਰਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ, ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਵਹਿਮ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ। ਪਰ ਤਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਫੀਲਿੰਗ ਵੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰਵਾ ਲਓ। ਲੈਟ ਮੀ ਚੈੱਕ ਯੂਰ ਐਨਰਜੀ ਫॉर ਯੂ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਐਨਰਜੀ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਦਿਓ, ਦੈਨ ਆਈ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਗਾਈਡ ਯੂ ਫਰਦਰ। ਜਿਵੇਂ ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਕੁਝ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਬੈਸਟ ਜੱਜ ਤੁਸੀਂ ਆ, ਬਿਕਾਜ਼ ਯੂ ਲਿਵਿੰਗ ਇਟ 24/7। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੁਸੀਂ ਜੀ ਰਹੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦਾ ਵਰਤਾਵ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਐਂਡ ਇਫ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਰੋਂਗ, ਦੈਨ ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਫਿਕਸ ਇਟ, ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਸੌਰਟ ਇਟ ਆਊਟ। ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਸੇ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਨੈਗੇਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੀਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ 'ਚ ਵੀ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਫਰੈਂਡ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਆ, ਅਤੇ ਉਹ ਐਸ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, UK ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਤਾਂ ਚਾਹੇ ਉਹ ਯੂਰਪ ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣ, wherever they are in the world, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫ਼ੋਨ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਪ੍ਰੀ ਬੁਕਿੰਗ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਫ਼ੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਤੁਸੀਂ ਦਓਗੇ ਉਸ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਖੁਦ ਫ਼ੋਨ ਕਰੂੰਗੀ। ਫਿਰ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫ਼ੋਨ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਨੰਬਰ ਤੁਸੀਂ ਦਓਗੇ ਉਸ ਫ਼ੋਨ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਖੁਦ ਫ਼ੋਨ ਕਰੂੰਗੀ। ਬਸ ਮੇਰੀ ਇਹੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਆ ਕਿ ਉਹ ਫ਼ੋਨ ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਫ੍ਰੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ, ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ। ਕੱਲ੍ਹ ਸਵੇਰੇ ਮੈਂ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਫ਼ੋਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸੈੱਲ ਦਾ ਨੰਬਰ ਸੀਗਾ, ਜੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ। ਮੈਂ ਉਸ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਫ਼ੋਨ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਐਂਡ ਹੀ ਇਜ਼ ਟਾਕਿੰਗ ਔਨ ਦ ਫੋਨ ਟੂ ਆਪਣੀ ਸਿਸਟਰ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਇਟ ਡਜ਼ਨਟ ਵਰਕ ਲਾਈਕ ਦੈਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਫ਼ੋਨ ਬਿਜ਼ੀ ਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਗੱਲ ਕਰੂੰਗੀ। ਫਿਰ ਪੂਰੇ 15 ਕੁ ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ, ਪਰ ਉਹਦੀ ਰੀਡਿੰਗ ਦੇ ਫਿਰ 15 ਮਿੰਟ ਤਾਂ ਵੇਸਟ ਹੋ ਗਏ ਨਾ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ, ਜਦੋਂ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਰਨਾ ਕਿ ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਫ਼ੋਨ ਫ੍ਰੀ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਫ਼ੋਨ ਚਾਰਜ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਬੈਟਰੀ ਉਹਦੀ ਚਾਰਜ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਰਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਐਸੇ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਰਿਸੈਪਸ਼ਨ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਛ ਕੰਟਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਸੈਪਸ਼ਨ ਦੀ ਬਹੁਤ ਇਸ਼ੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਰਨਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਨੈਟਵਰਕ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਰਿਸੈਪਸ਼ਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ, ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕਲੀਅਰ ਗੱਲ ਹੋ ਸਕੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪੂਰੀ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਾਂ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ
ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਦੇ ਲਈ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਮੀਡੀਏਟ ਫੈਮਿਲੀ ਵੱਲੋਂ ਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਹਾਫ ਤੇ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਸੋ ਡੂ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਬੇਅਰ ਦੈਟ ਇਨ ਮਾਈਂਡ ਬਾਕੀ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈਗੀ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਹੱਕ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼ੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੀਓ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਰਾਈਟ ਸਟਰੋਂਗ ਐਨਰਜੀ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਜਿਹੜੀ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਪਰ ਜੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਰੀਜ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਸੁੱਖ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਹੈਪੀਨੈਸ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਡੂ ਸਮਥਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਇਟ ਫਿਕਸ ਯੋਰ ਲਾਈਫ ਮੇਕ ਇਟ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਤਾਂ ਹੀ ਕਿਤੇ ਕਿ ਗੱਲ ਬਣਨੀ ਹੈਗੀ ਆ ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬਣਾਓਗੇ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗਰ ਨਹੀਂ ਬਣਾਓਗੇ ਇਟਸ ਨੋਟ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਹੈਪਨ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਕਿੰਨੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਬੋਦਰ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕੁਝ ਹੋਊਗਾ ਜੇ ਬੋਦਰ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਫਿਕਸ ਯੂਰ ਓਨ ਲਾਈਫ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਡਾਕਟਰ ਆਰਤੀ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਦੀ ਆ only then get in touch with me and if you're serious about turning your life around ਤਾਂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਕੋਈ ਬਦਲਾਅ ਆਵੇ get in touch with me I'll do my best to help you ਚਲੋ ਸਿੱਧਾ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਗਲੇ ਕਾਲਰ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈਲੋ ਜੀ Hi Aarti. Hello, hi, how can I help you? Hi, basically Aarti, I'm in the process of purchasing a property and what's happened is it's like one door opens, three close. It's just like I've been trying to get to exchange since October and it's been regarded after regarded after regarded. I mean, I don't know what's going on. I have a strong faith. I do my part. I pray. I just don't understand what's going on. It's like I was supposed to be going to exchange on the 4th of November and my solicitor just decides to close the file without telling me on the day of exchange. Then he's done some searches and stuff he didn't do properly. Now I've got a new solicitor and she's trying to chase everything. It's just a case of, it's like all the time I'm battling. Right. And I just feel like I want to give up, but not give up on my faith. I just feel like I'm at the point where I just want to give up. Now I'm supposed to go to exchange this Friday, and now they're talking about a higher rate stamp duty, etc., etc. And it's just like they're telling me everything's on the spot, and it's constant. You know, like money has been running like a water, like a tap, just on tap. Gosh. And you know this, the property that you're going, is that going to be your residential home? Yeah, basically what it is, it's going to be my husband's residential home because for the time being, this property is going to be in my husband's name. I own a property elsewhere, but my husband, I bought this property years ago, my personal property. Okay. But my main residence is going to be there, so we're not going to be living together for the meantime. All right. And like everything could go, like the brokers knew, everything could come through. It's just I've known so many regardless, and it's like I just don't understand what's bringing it on. Have I done something? Have I forgotten something? Have I done a ball? It's like I don't know. Okay, let me have a look for you and we'll take it forward from there because if it's your property then it's definitely something to do with your energy but we need to find out exactly what's going on and what's happening. So keep focusing on this. Just tell me when to stop on the first card and we'll take it forward from there. Thank you. Okay, no problem. Stop. Acha, that's your first card. And once again, please. Stop. Acha, that's your second card. And once again for your third card, please. Stop. Okay, that's great. These are your three cards. I'm just going to take out some extra cards as well for you. Let's have a look. Okay, you know, one thing that I'm saying, like, you know, sometimes what happens when God is trying to help us, we don't read the signs correctly. So we think that ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੁਕਾਵਟ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, like why is this new obstacle in my way? It's like, say for example I want to get from A to B and then the road's blocked and I think, okay, I'll just kind of reroute and I'll take a different road. But when I take the other road, then there's been an accident there or there's been delays there, then I have to kind of change my route again and take a different route. And then I just think, okay, you know what, I'm trying to drive all these ways, let me just leave the car and I'll take a train or a bus, and then the bus
breaks down and then the train breaks down. I call a cab, the cab doesn't work. So you'll notice, I'm just giving you an example, but like this, in your life, you're getting so many rukaftan, like so many blockages and obstacles in just trying to get this thing sorted out with the property. And I really feel like God is saving you from a big negativity because the energy of this place isn't right. With the house? Yeah, something is wrong with the energy. But I don't feel like it's something that's always been there. Or something that's just like been there kind of forever. I feel as if it's maybe something that's been some sort of a blockage that's been placed on that property, or that's been some sort of a negative energy that's been put on the house. So it's almost like it's been forced there. So that the area or that energy, that space, it wasn't always negative from day one. I feel as if that negativity is being kind of pushed there, and that's why you're facing all these obstacles, because I feel as if God is saving you from a great danger or God forbid a great negativity. But I am picking up a lot of dark energy and not very good vibes from that place, even once everything goes through, because you are praying really strongly. And I do feel that with these new lawyers, things are moving forward a bit more swiftly now. But you're right in saying that it's almost like the money is flowing like water, and you will have to double, triple spend on things that you've already spent on. So you might need to get maybe a search done again, or you might need to get one thing kind of sorted out again, and last minute they're going to tell you, oh, by the way, there's this fee or that to pay and this to pay. So there's going to be all these new sort of invoices or these new demands that are going to be coming to you. But overall, I do feel that this place is not very lucky. Even if, say, for example, your husband's going to be staying there for a while, then even he would need to be very, very careful with his finances. It's so important, because whoever stays there, even if you have a tenant in there, or if you have, like some people keep lodgers, even if you have a lodger in there, even that lodger, or God forbid that tenant, even they would suffer with their finances and their well-being as well. So you don't want arguments, bickering over little things. You just don't want that tension, but there's already so much tension in your life, I can see. This is just kind of like, it's just almost like it's the last straw, and you just think, oh, I've had enough, like, when you just kind of sick and tired of it all. But one thing that I would definitely recommend, I would strongly recommend to you, is that make sure don't accept any gifts from anyone that you're not comfortable with, because I do feel that this is someone very, very close that is causing this negativity. I don't feel like it's somebody from far away, or somebody that hasn't got access kind of maybe to you or your family. So what I'm picking up is like, it's almost like someone's got CCTV and they're kind of constantly watching over you. And it's going to sound really strange, but I feel like it's been going on for quite some time now. Do you feel it's like jealousy? There's a lot of jealousy. It's almost like, the jealousy, the way that I'm seeing it, it's like fire. Yeah. So really horrible, that like kind of really strong kind of like spicy heat, like really sharp heat. So it's not pure energy, it's not positive at all, and it's very, very negative. It's almost like how dare they, or how dare she, like it's almost like that's the sort of vibrations I'm picking up. But one thing I would strongly recommend to you, even if you do, like if your husband does move here and things do go through, you need to somehow rectify this, cause big problems. Do you know what I was going to say to you? Because I did actually speak to you about a good 6-7 months ago when I was initially searching for a property. And you did say it was going to be, it was going to be a little bit of a struggle for 6 months, but I wouldn't be renting for a long time. And, it was exactly right what you said. Yeah. But, like, this is the second property. The first property that we did see, and I did like, it was as if God showed me something, because I saw it 3 times. I put the offer in, it was accepted. But the last time I went to see the initial property, there were ashes there, and that gave me a negative feeling, and I just drew, it's like you said, there was something that was recovered, and that first property I stopped, whereas this house is built, and it used to be an old parish,
And I've only just found this out recently, like probably the other day on Friday, that it was a parish. God, you know what? If this, I know. I mean, I can't advise you what you should do, what you shouldn't do. But I'm going to be honest with you. And if I was speaking to my sister, I'd be giving her I would be saying the exact same thing to her. If it was my house and if I had that, I would not buy it, even if it means that I'm losing some money, because obviously it does cost solicitors' fees, this, that, and the other. And now it's almost like things are at the last moment again. But it's best to take a step back, because if you rectify this situation, like even if you come to me, it's not something that we can't rectify. You will be able to rectify it, but it is going to cost you quite a lot, and it is going to take a lot of time and a lot of effort. So it makes you think, like, after being through all these problems, like, do you really want to put in that much effort and that much time? Because certain spiritual remedies are not very simple to do, because the timings need to be precise. Say, for example, if you do like Bart, then they need to be done within a certain time. Or if I give you a shabd to read, then that shabd would need to be read at a certain time or in a certain area of the house. You know, so some things are very kind of specific, but to be honest, the way that, how I've spoken to you today and the way that your cards have come out, I don't really feel as if like you would have the full time or energy to do that. In which case, like, if you can't do certain things yourself, and say, for example, if I was to do something for you, then once again, it's going to be the time, the energy, and the cost involved. But what I would suggest is that really think about it. If your heart's really set on this place, and you really do want to if you really do want to purchase it, fair enough. But speak to me off air. Let me do your detailed reading for you. But I am seeing that it is going to take some effort to kind of rectify or kind of clear the energy. The other option that you do have is maybe look for something completely different. But either way, there is going to be a loss of money, because jo hi jagah hai na, like is the space, the energy is not right. Time for a break. So that is something that we need to kind of rectify. It just seems as if it's not right. It's almost like, sometimes what happens is it's not always negative, but sometimes it gets made negative. So if there's certain energies or entities that are sleeping or resting, you don't want to disturb them. But if they've been disturbed, can I ask you, Auntie, sorry, because it was an old parish, what do they mean by that? For that, what I would say to you is that when you get a chance, definitely speak to me off air, because there's certain things I'm not allowed to speak about on live TV. So even if you drop me an email, I'll be able to explain certain things to you in the email, which I'm not really allowed to say on TV, because I think it would give a lot of people nightmares and maybe sleepless nights. I don't want to do that. But definitely drop me an email, or definitely speak to me off air. I see you, because this is ongoing. It's doing my head in now, and the negative energy is driving me crazy. But no one knows we're buying this property. Like, no one. I don't talk to a lot of my family. Nobody knows. But then I think people just see it like I'm a stay-at-home mum. My son, people look at materialistic things. My son can afford to wear designer clothes. I can not have a lavish life, but I'm comfortable. Without even me, I'm not into big flashy things at all. So I'm now concerned, like, there's too many look after, and I'll be honest with you, I think probably two weeks ago, I put my hands up and I'm like, I'm just give up on this now. Yeah, and I think I just be a bit. Start again. Yeah, be a bit careful, because you don't want to get into a messy situation, So just be a bit careful. But definitely, I look forward to speaking to you off air really soon. And then if you drop me that email, then at least I'll be able to answer that question as well. How will I get your email address? Do I go on the website? Yeah, you can go on the website. You'll find it there. I really want an emergency appointment with you. I'll call your team anyway and see when I can get the first one with you. And I doubt it'll be before Friday, but I really wanted to see. Because they're pushing me, everyone is. Sure. I mean, if you could give them a call tomorrow, or if you drop them an email tonight, then they'll definitely do their best to help you. Okay, thank you so much for God bless you. And I'll speak to you soon. Thank you. God bless you. Bye. Te hanji hu main ja rahi hu chote je break de baad. I'll see you guys after a very short break. Thank you. Why miss your family and friends? Call India Landline and mobile numbers for just 1 pence per minute with our saver rates.
To activate, text SAVE to 2525. Also get unlimited calls and texts from Leica Mobile to Leica Mobile with every top-up. Terms and conditions apply. For your free Leica Mobile SIM, visit leicamobile.co.uk today. Leica Mobile. Call the world for less. Namaskar. Namaskar. Namaste. I love India. So, travel a lot? No, just on business. You love India without experiencing it. But I have experienced it right here on Air India. I always fly Air India. Me too. Now fly anywhere to anywhere. Earn and redeem miles via 27 Star Alliance partners. Air India. Proud to be Indian. Proud to be global. Energy price slashed. The uplifting drink to get you through the day. Bulldog Energy Drink with taurine. Available at leading wholesalers across the UK. Bulldog, the power to topple. Energy drink with taurine. Bulldog, sheer energy. छोरी करती जंप छोरे ने दे दिया पंप रे फुलन दे भी फूल की देखो हवा में उड़ते हंप छोरी करती जंप छोरे ने दे दिया पंप रे फुलन दे भी फूल की देखो हवा में उड़ते हंप Jalsa, we specialize in authentic Indian sweets and savories. We also do outside catering for events and functions. Jalsa ne khao ne jalsa karo. Contact Minal Kuteja on 0208 908 4148. Keep in touch with friends and family across Europe with Leica Mobile's new EU Plus bundle for only £35. EU Plus bundle gives you unlimited calls to the UK and Europe, 3 gigabytes of data and unlimited text to the UK. And the best news is your minutes, data and texts are valid when you travel to Leica Mobile countries. To buy this bundle, text 535 to 3535. Order your free SIM at leicamobile.co.uk today. Terms and conditions apply. ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਉਮੀਦ ਕਰਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬ੍ਰੇਕ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਗਾ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਦਿਲਾ ਦਿਓ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਜੇ ਵੀ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਗਿਵ ਮੀ ਅ ਕਾਲ, ਲੈਟ ਮੀ ਨੋ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਵਾਟ ਇਟ ਇਜ਼ ਦੈਟ ਯੂ ਵਾਂਟ ਹੈਲਪ ਵਿਦ ਐਂਡ ਆਈ ਵਿਲ ਡੂ ਮਾਈ ਐਬਸੋਲੂਟ ਬੈਸਟ ਟੂ ਹੈਲਪ ਯੂ ਇਨ ਐਵਰੀਵੇਅਰ ਆਈ ਕੈਨ। ਬਾਕੀ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਫ 에ਅਰ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਰਸਨਲੀ ਆ ਕੇ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੀ ਬੁਕਿੰਗ ਦਾ ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ ਆ, ਇਸ ਨੰਬਰ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਮੈਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। 0203 ਨੰਬਰ। ਸਵੇਰ ਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਰਾਤ ਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਤੱਕ 7 ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨੰਬਰ ਤੇ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਡੇਟ ਟਾਈਮ ਵਗੈਰਾ ਅਰੇਂਜ ਕਰ ਦੂਗੇ। ਰੱਬ ਨਾ ਕਰੇ ਬਈ ਇਫ ਇਜ਼ ਐਨ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਾਡੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਦਾ ਬਟਨ ਵੀ ਹੈਗਾ ਆ ਤੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪਸ਼ਨਸ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ। ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵੈਬਸਾਈਟ ਦੇ ਥਰੂ ਤੁਸੀਂ ਈਮੇਲ ਵੀ ਪਾ ਸਕਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਪ੍ਰੀ ਬੁਕਿੰਗ ਦੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਫੋਨ ਕਰੋ, ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਤੋਂ ਈਮੇਲ ਐਡਰੈਸ ਲੈ ਲਓ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ। ਦੇ ਵਿਲ ਡੂ ਦੇ ਬੈਸਟ ਟੂ ਹੈਲਪ ਯੂ ਇਨ ਐਵਰੀ ਵੇ ਪੋਸੀਬਲ। ਬਾਕੀ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆ ਕੇ ਮਿਲਦੇ ਆ, ਇਹ ਜਾਣਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕਿਹੜੀ ਟਾਈਪ ਆਫ ਰੀਡਿੰਗ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬੈਸਟ ਆ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਲਾਈਵ TV ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰਦੀ ਆ ਕਾਰਡਸ ਦੀ ਹੋਈ ਕਰਦੀ ਆ, ਤਾਂ ਕਰਦੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਸਿੰਪਲ ਰੀਡਿੰਗ ਇਹ ਆ। ਇਹ 'ਚ ਕਿੰਨੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਸੋਚੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਡੀਟੇਲਡ ਇੰਟੈਂਸ ਰੀਡਿੰਗ ਆ, ਉਹ 'ਚ ਕਿੰਨੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲੂਗੀ। ਯੂ ਗੈਟ ਸੋ ਮਚ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਰਾਈਟ ਟਾਈਪ ਆਫ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰਾਓ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਈਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਬੇਸਿਕ ਰੀਡਿੰਗ ਆ ਕਾਰਡਸ ਦੀ ਰੀਡਿੰਗ ਹੈਗੀ ਆ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਡੀਟੇਲਡ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗੇ ਕਿ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ, ਕੋਈ ਡਾਰਕ ਐਨਰਜੀ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨੈਗੇਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸਟਰੋਂਗ ਐਨਰਜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਰੂਨਸ ਦੀ ਰੀਡਿੰਗ ਵੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜਾਣ ਕੇ ਕੋਈ ਬੰਦਿਸ਼ ਪਾਈ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਰੁਕਾਵਟ ਆ, ਜਾਂ
ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਲੇਡੀ ਨਾਲ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਕੁਝ ਐਸ਼ਿਜ਼ ਮਿਲੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਮਿਲੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ, ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਸ਼ੌਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਆਫਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਮਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੱਕਾ ਪਤਾ ਆ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੁਛ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸ਼ਰਾਰਤ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈਗੀ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਾਈਕਿਕ ਰੀਡਿੰਗ ਸਭ ਤੋਂ ਬੈਸਟ ਆ। ਸੋ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਰੀਡਿੰਗ ਬੈਸਟ ਆ। ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਲੋਕ ਇਹ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਪਰਸਨ ਦਾ ਨਾਮ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿਹਨੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਪਾਈ ਆ, ਜਾਂ ਐਟਲੀਸਟ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਕੌਣ ਆ, ਜਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਪਾਈ ਆ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈ ਹੈਗੀ ਆ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਵੀ ਸਾਈਕਿਕ ਰੀਡਿੰਗ ਬੈਸਟ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਇੰਟੈਂਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਾਈਕਿਕ ਰੀਡਿੰਗ ਆ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੇਸ ਟੂ ਫੇਸ ਆ ਕੇ ਮਿਲਣਾ ਪਊਗਾ, ਜਾਂ ਸਕਾਈਪ ਰਾਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਰੂਨਸ ਦੀ ਰੀਡਿੰਗ ਆ ਉਹ ਫੋਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗੀ ਆ, ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੈਨੂੰ ਲੋਕ ਮਿਲਣ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਆਰਤੀ ਜੀ ਟਾਈਮ ਇੰਨੀ ਜਲਦੀ ਲੰਘ ਗਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ। ਅੱਜ ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਵੀ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ 2 ਘੰਟੇ ਆਉਂਦਾ ਸੀਗਾ, ਫੱਟ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆ ਕੇ ਮਿਲਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨੀ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹੂੰਗੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਵਾਲ, ਆਪਣੇ ਕੁਐਸਚਨ ਲਿਖ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛ ਸਕੋ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਰੀਡਿੰਗ ਕਰਦੀ ਆ, ਮੇਰੇ ਲਈ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਆ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਬੁੱਕ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਐਂਡ ਆਈ ਕੈਨ ਗੋ ਔਨ ਫॉर ਆਵਰਸ ਐਂਡ ਆਵਰਸ ਐਂਡ ਆਵਰਸ, ਯੂ ਨੋ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਉਹ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਕੁਐਸਚਨ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਐਂਡ ਆਈ'll ਡੂ ਮਾਈ ਬੈਸਟ ਟੂ ਹੈਲਪ ਯੂ ਇਨ ਐਵਰੀ ਵੇ ਆਈ ਕੈਨ। ਬਾਕੀ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘੰਟੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਊਗਾ, ਕਿ ਬਹੁਤ ਇੰਟੈਂਸ ਰੀਡਿੰਗ ਆ ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈਗੀਆਂ ਆ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰ ਲਓ ਕਿ ਜੀ ਸਾਨੂੰ 2 ਘੰਟੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਚਾਹੀਦਾ ਆ, ਅਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸੌਟ ਆਊਟ ਕਰ ਦੂਗੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਲਾਸਟ ਮਿਨਟ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ 1 ਘੰਟਾ ਹੋਰ ਦੇ ਦਿਓ, ਉਹ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਅਰੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਈਮੇਲ ਵੀ ਪਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪਰਸਨਲ ਕੁਐਸਚਨਸ ਦਾ ਜਵਾਬ ਈਮੇਲ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਰੀਡਿੰਗ ਹੀ ਕਰਨੀ ਪਊਗੀ। ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਡੂ ਬੇਅਰ ਦੈਟ ਇਨ ਮਾਈਂਡ। ਪਰ ਜੇ ਕੋਈ ਜਨਰਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, I'll help you with that. ਚਲੋ ਸਿੱਧਾ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਗਲੇ ਕਾਲਰ ਦੇ ਕੋਲ। ਹੈਲੋ ਜੀ। Hello, Aarti ji. Oh, hello ji. I wanted to ask you, somebody's coming to see the place tomorrow. Okay. Is it going to work out? All right then. Is it somebody's coming to see a place for? Is it buying or renting? For buying. For buying. Okay. Keep focusing on this for me. I just want to stop on the first card, and we'll take it forward from there. Thank you. Stop. Okay, that's your first card. And once again, please. Stop. Acha, that's perfect. That's your second card. And once again, please. Stop. Acha, that's great. These are your 3 cards. I'm just going to take some extra cards out for you as well. And is he serious? Yes, let's have a look. Oh, you know, the fact that somebody's coming is like a huge kind of, it's almost like someone's broken a brick wall, you know. So it's like a huge obstacle that's been removed from your path. It's really positive. It's definitely a positive sign. I do feel that this person's not going to be the only person coming forward. I do feel like going forward there might be a bit of a competition for this place. I can't believe that. You know, but it's almost like it does feel unbelievable, because I feel like this energy's been trapped for so long. It was just like something that, you know, like when you just think, okay, you know what, give up, this is a dead end, it's not going to happen. But I do feel like something has changed definitely within your spiritual energy or your spiritual work. But I really feel like it's a shock. So for the first time I'm actually a bit like speechless for a reading, because even I'm in shock, like how did this path open so quickly? You know, it's amazing. So it's really positive. Are they coming in the morning or the afternoon, or we don't know? It's going to ring. Okay. Definitely I would say to you, whoever's going to be showing them around, if somebody's going to be at the premise, if they can wear white on the top half of their body,
Okay. Yeah, that will be really positive. If it's not possible for, say for example, for you to be there or for anyone else to be there, then even whilst you're at home, as it's your property or your premise, and say if an agent is showing them around, then just at home wear white on the top half. Okay. You know, and hopefully that will help in a really, really strong way. Other than that, what I'm seeing is that hopefully this should open the path to maybe more people coming forward and more people taking steps. But to be honest, with this property, the sooner you kind of get rid of it, the better it's going to be. Okay. And so we don't want to kind of hold on to it for too long. So even if they put in an offer which is a bit less than what we're asking for, fair enough. Because I would say it's best to sometimes it's best to kind of cut our losses and take that step back, because the way that the energy is of that place is not really good. Okay. And so we don't want that. We don't want those bad vibes to kind of affect the other areas of our life. Am I doing everything right now? The new thing? Something's definitely going really right. I'm so proud of you right now. If you were in front of me, I'd be giving you a big hug, because I'm honestly, I'm so proud of you. To be honest, it might be the auric meditation. You know, but there are so many other sort of spiritual remedies that are kind of pushing you forward at the moment. Your luck is really like it's like you're opening the windows. You're opening. You're creating new opportunities for yourself now. You know, but one thing I would strongly recommend is that definitely keep a positive attitude. Definitely keep a positive mindset. It's really, really important. Never say never, they say. So try to say, oh, it's not going to happen. It won't. It's not with me or not with us. Don't say anything negative. Just say, "Hoga," like God's going to do it. He's going to make it happen. You know. So just say, I have complete faith in God, and He's going to do what's best for me. Okay. You know, and keep that positive vibe. And I really feel like it's going to. Do you think it will be Him? Because. To be honest, I mean, in order for me to check that, I would need to do a detailed reading. But the way that it's coming up in the reading at the moment is best to kind of get rid of that place sooner rather than later. Okay, I just hope he's serious. Yeah, I just hope that it kind of does go forward really, really quickly and things move forward. But definitely look after yourself. And I know you've got some homework to do as well. Last time we met. It's in the process. Okay, but try your best. And I definitely, you know, whenever I do my prayers, I definitely remember you and your entire family. You know, so I do pray to God that quickly things move forward for you. But, you know, don't think for a second that I've forgotten you. You know, you're in my heart, so it's impossible for me to do that. But look after yourself, and hopefully I hear from you really, really soon. Keep me updated. Look after yourself. God bless you. Bye. Bye. ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ એનર્ਜੀ ਆਵੇ ਜਾਂ ਸਟਰੋਂਗ એનર્ਜੀ ਆਵੇ. ਯੂ نو ਸਮਟਾਈਮਸ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕਿ it's like ਕੋਈ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੰਦ ਹੁੰਦਾ ਆ, like a door is closed and it's just not opening, ਤੇ ਕੁਝ ਹੋ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, and all of a sudden God comes and that's it. ਪਰਮਾਤਮਾ 1 ਸੈਕਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਰਸਤੇ ਖੋਲ ਦਿੰਦਾ ਆ. ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਆਪਣੇ ਆਪ ਬਣਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ. ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਆਪਣੇ ਆਪ ਸਹੀ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ. No matter how bad things are or how horrible things have been going in the past, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਣਾ. ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚਣਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਰੱਬ, ਮੇਰੇ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਤੂੰ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰ. Have 100% faith. ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵੀ ਕੁਝ ਨੈਗੇਟਿਵ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵੀ ਨੈਗੇਟਿਵ ਸੋਚਾਂਗੇ ਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਰਸਤੇ ਰੁਕ ਜੂਗੇ. Your own mind power is very strong. ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਵਾਈਬ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਅਟਰੈਕਟ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਆਫ ਟਰੈਕ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ. You can actually make it go away as well. ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਬਲੌਕ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ through your mind's energy. ਸੋ ਆਪਣੀ ਵਿਲ ਪਾਵਰ ਨੂੰ ਸਟਰੋਂਗ ਰੱਖੋ, ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਰੱਖੋ, ਤਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਹੀ ਮਦਦ ਹੋਣੀ ਹੈਗੀ ਆ. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਵਿਲ ਪਾਵਰ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਹੈਗੇ, then it's so much more easier for the negativity to kind of come into your life and enter. ਉਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਬਚੋ. ਚਲੋ ਸਿੱਧਾ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਗਲੇ ਕਾਲਰ ਦੇ ਕੋਲ. ਹੈਲੋ ਜੀ.
हेलो जी, आरती जी, मैं रबिया बात कर रही हूँ जी। मैंने आपसे पहले भी बात की थी जी, पर मेरे मसले अभी वैसे ही चल रहे हैं। मैंने आपने मुझे बोला था कि ब्लैक कपड़े ऊपर मत पहनो, और आई थिंक आपको शायद याद हो थोड़ा बहुत। जी, आपने टीवी पर बात की थी मुझसे या और फिर जी बात जी की? टीवी पर, ओके, हाँ हाँ। तो आप मुझे ये बताइए, तो अभी आपके साथ क्या हो रहा है इस वक्त? मेरी आजकल जॉब का मसला फिर से शुरू हो गया है। तो लाइक मेरा ये साल मेरे लिए अच्छा नहीं है, अप एंड डाउन आया है, और लाइक अभी तक कुछ कुछ समझ ही नहीं लग रहा कि किस तरफ डायरेक्शन जा रही है मेरी लाइफ में। ओह माय तो गॉड, नहीं मैं अभी आपके लिए चेक करती हूँ। आप ऐसा करें, यही बात अपने मन में रखें, इस डायरेक्शन को सही करना ही पड़ेगा अभी तो आप ऐसा करें कि यही बात मन में रखें, मुझे स्टॉप बोल देना, मैं कार्ड से कर आपको बता दूंगी। शुरू करती हूँ जी। स्टॉप। अच्छा, ये हो गया आपका फर्स्ट कार्ड। एक बार और कह देना आप मुझे। स्टॉप। जी, और तीसरी दफ़ा फिर कह देना आप। स्टॉप। जी, ये हो गए आपके 3 कार्ड्स। मैं ऐसे करती हूँ, मैं अपनी तरफ से भी कुछ कार्ड्स निकालती हूँ कि डिटेल में बता सकूँ आपको थोड़ा सा। Let's see. ओह हाँ, यस, मुझे याद आ गया, आपसे टीवी पर ही बात हुई थी। देखिए, मैं आपको सबसे पहले ये चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगी कि जिस हिसाब से आपके कार्ड्स अभी भी आए हैं ना, अभी भी आपके आसपास काफ़ी ज़्यादा ट्रैप्ड एनर्जी है। तो डेफ़िनेटली मैं एक बार दोबारा आपको कहूँगी कि चाहे कल सुबह आप फ़ोन कर लेना, मेरी टीम के साथ बात कर लेना, मगर डेफ़िनेटली आप मेरे साथ एक बार और फिर बात करो। ठीक है। क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि इन चीज़ों को हमने सिर्फ ऐसे नहीं करना कि जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे अगर बारिश पड़ रही है तो हम अम्ब्रेला खोल के बाहर चले जाएं कि अच्छा मेरे सिर पर बारिश नहीं गिरेगी, पाँव तो फिर भी भीग जाएंगे, है ना। तो हमें बारिश ही बंद करनी है। हमें नहीं चाहिए कि हमारी ज़िंदगी में बारिश हो या कोई बादल भी आए। हम चाहते कि धूप हो, अच्छा सब कुछ सुंदर हो, प्यारा हो, अच्छा हो, हम ये चाहते हैं। तो कोई नेगेटिविटी होनी ही नहीं चाहिए लाइफ में। तो ये नेगेटिविटी को भगाने के लिए हमें इसका कुछ ना कुछ स्ट्रॉन्ग सोल्यूशन ढूंढना पड़ेगा। तो उससे आपकी सही मदद होगी। बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आपने अपनी तरफ से भी कोशिश करनी है कि अभी भी मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि आपके बॉडी के ऊपरले हिस्से पर आपने ब्लैक नहीं पहनना। दूसरी चीज़, आपने रेड कलर नहीं पहनना अभी। अच्छा, हाँ, मैं रेड पहन रही थी। अच्छा, ठीक है। नहीं, सिर्फ थोड़े टाइम के लिए, कि जब तक हमारी ऑफर नहीं बात हो जाती है ना, तो तब तक के लिए आप ये दोनों कलर्स अवॉइड करें। नहीं तो आप नोटिस करेंगे कि लोग बिना वजह से गुस्सा हो रहे हैं आपके साथ, बात नहीं कर रहे, बिना वजह से नाराज़ हो रहे हैं, झगड़ा कर रहे हैं। तो ऐसी कोई नेगेटिविटी हमें नहीं चाहिए, हाँ जी, हाँ। बिल्कुल। और मेरी कुछ ऐसे जॉब के भी मुझे चल रही, कुछ स्टेबिलिटी नहीं है। आई डोंट नो, इस साल कुछ स्टेबिलिटी ही नहीं रही। तो अब मैं लाइक पता नहीं, वही इसी में स्ट्रेस में भी हूँ, समझ नहीं लग रही क्या करूँ। नहीं, इसमें चेंज आएगा आपकी जॉब में। तो डेफिनेटली मुझे ये नज़र आ रहा है कि बहुत बड़ा चेंज आएगा। अच्छा, हाँ, इस अच्छे साल के या लिए अगले साल तक ये अभी तो ये नज़र आ रहा है कि अगले साल के चांसेस है। इस साल तो बहुत मुश्किल है। अच्छा, इस साल तो मैं कहूँगी कि अगर कोई थोड़ी बहुत भी कुछ जॉब है ना, तो दोनों हाथों से उसको कस के पकड़ के रखना है अपने, क्योंकि इस साल आपका ये बहुत है कि आपके फाइनेंसेस बहुत ख़राब है। तो उनको थोड़ा सा हमने स्ट्रॉन्ग बनाना है। जॉब छोड़नी नहीं, कुछ भी हो जाए जॉब नहीं छोड़नी। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार ऐसा होता है कि कई बार कुछ कॉलीग्स अच्छे नहीं मिलते या काम अच्छा नहीं मिलता, मन में ऐसा होता है कि छोड़ दो, चलो नहीं करनी चाहिए। मगर आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि नहीं, जैसे न तैसे करके आप जनवरी तक तो जॉब रखो, है ना। हाँ, उसके बाद अगर कुछ करना है या कुछ चेंज करना है तो फिर आप कुछ रेमेडीज़ करके फिर ही चेंज करना है। क्योंकि आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि जब अभी कोई स्टेबिलिटी लाइफ में आए तो वो थोड़ी सी परमानेंट हो, वो थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग हो, फिर ही उसका फ़ायदा है। नहीं तो ऐसे थोड़ी ना होना चाहिए कि हर 3 महीने बाद फिर प्रॉब्लम, या 2 महीने बाद फिर प्रॉब्लम। उसका क्या फ़ायदा।
वो लाइफ तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसको वो स्टेबिलिटी को थोड़ा सा हमने स्ट्रॉन्ग करना है। दूसरी चीज़ आपके फाइनेंसेस को थोड़ा सा और बढ़ाना है, क्योंकि बहुत वीक है इस वक्त, तो उनको भी स्ट्रॉन्ग करना ज़रूरी है। बाकी ये जो बंदिश मुझे नज़र आ रही है आपके कार्ड्स में, इस बंदिश को दूर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है अभी, क्योंकि ये नेगेटिविटी है ना, ये बढ़ती जाती है। जब तक हम इसको रूट से नहीं निकालते ये और स्ट्रॉन्ग होती जाएगी। तो अभी के जैसे मैंने पहले आपको कहा होगा कि ब्लैक नहीं पहना, अभी मैं आपको कह रही हूँ ब्लैक और रेड नहीं पहनना, क्योंकि वो जो नेगेटिविटी है ना वो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई है। ओके, और कुछ शादी का दिख रहा है कि नहीं? क्या इस वक्त मुझे पॉजिटिव नज़र नहीं आ रहा। इस वक्त तो इस वक्त तो मैं आपको रेकमेंड भी नहीं करूँगी। अगर कोई आपसे कोई प्रिंस भी आपके सामने आ जाए ना, कोई राजकुमार भी आ जाए, तो इस वक्त मैं ये आपसे कहूँगी कि इस वक्त उससे भी शादी नहीं करनी, क्योंकि वो इंसान नहीं तो आपको बहुत दुख देगा। क्योंकि इस वक्त जिस हिसाब से आपकी एनर्जी है, आपको हर जगह धोखा ही मिल रहा है। हर इंसान आपसे बिना वजह से नाराज़ होना, खफा होना, बिना वजह से दूर होना, पीछे हटना, तो वो नेगेटिविटी बहुत स्ट्रॉन्ग है। वो नेगेटिविटी को हमने दूर करना है। तो सबसे पहले आपकी एनर्जी का स्ट्रॉन्ग होना ज़रूरी है। एक बार आपकी एनर्जी स्ट्रॉन्ग होगी फिर ही हम कोई ऐसा इंपॉर्टेंट या मेजर स्टेप लेंगे। मगर ये भी स्टेप जल्दी लेने ज़रूरी है, क्योंकि अगर सही वक्त पर सब कुछ या सही समय पर सब कुछ हो जाए तो वो अच्छी बात है। फिर आगे जाके कोई बड़ी दिक्कत नहीं होगी। तो डेफिनेटली आप मेरे साथ, आप जब भी आपको मौका मिले, चाहे कल सुबह ही आप फ़ोन कर लेना, मेरी टीम के साथ बात कर लेना, जितनी जल्दी हो सके आप मेरे साथ डेफिनेटली और फिर बात करना। ठीक है ना। थैंक यू सो मच। खुदा हाफिज़। थैंक यू सो मच। तो परमात्मा करे सारे दी लाइफ च पॉजिटिव एनर्जी आवे, स्ट्रॉन्ग एनर्जी आवे। जे तुसी अपने बारे च भी कुछ भी पूछना चाहते हैगे आ, या कोई भी थोड़े मन दे विच कोई सवाल आ, कोई गल आ, कुछ भी आ, तो तुसी अपने बारे च कुछ भी पूछना चाहते हैगे आ, डेफिनेटली तुसी जिहड़ा प्री बुकिंग का नंबर हैगा आ, प्री बुकिंग के नंबर के जरिए तुसी कॉन्टैक्ट कर सकते हैगे आ। अज रात नूं हुण 11 बजे तक कोई ऑफिस दे विच नहीं होगा, पर सवेर नूं 9 बजे तो बाद तुसी किसी भी वेले फोन कर सकते हैं। हिंदी, पंजाबी, उर्दू, इंग्लिश, जिस लैंग्वेज भी तुसी कंफर्टेबल फील करते हैं तुसी मेरी टीम नूं कह सकते हैं, तो उसी लैंग्वेज फिर वो थोड़े नाल गल करनगे। दे विल डू द बेस्ट टू हेल्प यू, जिन्नी उन्हां कोल हो सके थोड़ी सही मदद या थोड़ी सही हेल्प जरूर करनगे। पर जे तुहानूं थोड़ा जिहा भी लगता है ना कि तुहाडे घर परिवार दे विच कोई डार्क एनर्जी आ, या रब ना करे कोई बंदिश आ, कोई रुकावट आ, या कोई नैगेटिविटी आ, उन्होंने जल्दी तो जल्दी दूर करो। इदां दियां नैगेटिव एनर्जी लाइफ दे विच बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए हैगियां। वी नीड टू बी वेरी वेरी केयरफुल, क्योंकि जे ये चीज़ों असीं जिन्नी ज़्यादा देर दे लई असीं अपनी जिंदगी च रहन दिंदे हैं ना, ये चीज़ां घर कर लैंदियां। तो जिन्नियां ये स्ट्रोंग हो जान फिर इन्हां तो पिछा छुड़ाना उन्ना ही मुश्किल हुंदा है। सो डोंट लेट इट बिकम सो स्टबन एंड सो स्ट्रोंग कि तुसी कुछ कर ही ना सको। सो ये तो बचो। चलो अज दे लई मेरे को इन्ना ही टाइम सीगा। जिन्हां दी कॉल्स मैं नहीं लै सकी तेरे कोलों माफ़ी मंगदी हाँ। अगला शो थोड़े सामने कल आऊगा आफ्टरनून दे विच ठीक 12 बजे। सो आई विल सी यू देयर।